yaka linkatazo go tloga letšatši la mathomo ge lehule le begiwa meloko le metswalle e tla re ge e fihla ka mo lapeng la monna wo kapa ka ga bo monna wo ba tsena ntše go e ba le masebasebane he gape mosadi wo o be a ne le maratwana ka thoko he gape batho ba ba be ba dula ba lwetše ruri he kai go be go le jwang go be go se monate ke ka lebaka le mosadi wo a bolailego monna wo gore a kgone go tšwela pele a tipsine le botoborose le bojape ke ka lebaka le go diregileng gore mosadi wo a bolae monna wo gore a tle a kgone go šala a ouna difatanaga tše ke ka lebaka le mosadi wo a bolaile monna wo gore a tle a kgone go tipsina ka matsebetsebe a monna wo a lego ka pankeng. Jwale ge go le jwalo le lengwe leloko la mokgapha go tloga ka tšatši la mathomo ba mmakiša setopo ba be ba kgona go se tšea ba se boloka o mongwe ba mokgapela ka thoko a palela le ke go boloka monna wo kapa mohlomongwe go tseba gore go tlo diragala eng ka morago ga poloko le kgono le ke bolela ka tsela ye mokgekološo mmago monna wo kapa mmago lesogana le o dikišane le dikgaetšedi ba ja ditšhelete ba reila dikoloi tša mohu e fela ba sena go kwela mosadi wo bohloko ba sa kgone go kwela bana ba mohu bohloko ba bangwe ba bana ba mohu ka baka la go hlaka ba tetsentšhitše ka gare ga majwala ka gare ga dinotagi ka gare ga dinyaope ka baka la gore bophelo ba bona ga bone direction ditšhelete tša papa bona di a jewa bona ba robala ka tla dikoloi tša papa bona di kitimana ge ka moka ga yona ka bo rangwane ya bona ka borakgadi ya bona ba phasula ka maoto bošego le mosegare re ya dithekišong tša tlou tša baroka o gona mopapa mo o re a gona le tše e lego gore ke swanetše ke di fetiše a gomme ke gapeletšega kapa ke re a se fela saka se swanela ke gore a seeme gona fa le ge e le gore se a kwagala gore se be se sa tlo roropa se sa kolota roropo e fela o gona mopapa mo a gone molato mopapa dumela ba a ke go leboge malome ka kapa ke go leboge thata sa kolota go roropa monna se sa kolota roropo man maele šiao malome ka kapa mabotse a o fang setšhaba ge motho a ka dula fasana nnoši ka maele a gago nna re a dikwa balwetši ba tla kua ba re manna ka kapa o ka ro ba ira nna ke ra gore taba ye o iria malome ka kapa o se ka te nyatša o se ka te tshola o se ka te kgobatša o tsebe gore lentšu la gago le fihla bathong batho go a ka bona gore bona ba le tšea gore le age mo go bona goba motho o tlo hlola gore gape o ra nna ka gore o mpone mosegare ka nnete ruri o mongwe wa re o bolela taba mohlho mongwe gore ke agiša baagišana a re yo o bolela so ka gore nna ke moagišana gage a ntumediša forogo ka nnete ya jwale ke tše botse malome ka kapa ke dumediše batheletši ba botse le ka kua Facebook mo batheletši ba botse ba radio station motse e leng gore maikemišitša pitšeng tše kgolo ke go bona batho ba agega batho ba phologa mo setšhabeng batho ba rutega ka lebaka la gore malome ka kapa o fele o bolela tabeng gore re theogetše mo re a šoma re theogetše maikemišetšo a magolo ke nyaka go lemoša batho gore
taba e ya bitšentše kgolo gore go bona re dira ka mokgwa o re tliša balelimo batho ba itšea ga botse taba e ke taba e leng gore ke e botse e leng gore batho ba kgona go kry-a maele ba bangwe ba kgone go rutega gona monanego le a se taba gore ge batho ba etla moki moroko fela e bolela metlhe le metlhe a reno batho ba be le mentality go ba tlhaloganyo go ba kgopolo ya gore ge balli ba etla mo motse mo maikemišitšo magolo a se go segiša batho ka batho ke go ruta batho gore batho ba rutege batho ba phošolle mo go senyegile go gona ka lebaka la gore phošo malome ka kapa iri ya ke motho ebile e boa e lokiša ke motho and motho ke mo go botse ga a fiwa maele gobane maele ke ona a godišago motho go tloga go sa kgonagale gore motho a ka gola ya wa mogolo yano wa motho e le gore wa phela ga a fiwe maele jale pitšentše kgolo tšhaba sa modimo kore nanego le tekgethile mo e leng gore le rena re le sore le ba bannyane re a rutega mola le mola o bona gore mara yela ke irileng tšatši le la mara se yona then wa gola wa pele le ge e le gore a kere o mongwe o ka tla gore o mo fa maele wa kry-a motho a no re o thomile be kakapa o thomile bolela ka dikoloi di dira ke borangwane wa re o ra rena mara batheletše le babogedi ka kwa Facebook mo ga go koditlwe motho nnete ke gore re agiša batho gore batho ba phologe bjale malemo ka kapa tšotšila legono ge ke tswelela mo tseleng mo ke tsamaya le moroko wa mpotša polelong gore malefo go na le bothata bo bongwe bo bogolo batho ba sa bolemogego ke tlo no re gannyane pele ke ya dithekišong ke re moroko ka bothata bo ke eng gore malefo batho ba bantšhi ga ba kwešiše taba ya ge motho a ya go ba le lenyalo bohlokwa ba gore le thegiwe ke re bjale a tla thoma taba bjale ke re moroka tia dille mogalabe ka gore rena mampi a re lapa melala o re mo go nna gore batho ba bantšhi ka gare ga manyalo a bona ba nyetswe lenyalo le sa thegiwa go a feletša le gore ge lenyalo le fela wa tlo go tsoga mathata ka re mathata a mohuta mang a re go bona manyalo a mantšhi a fela ke lebaka la gore lenyalo le a thegiwa gore le thegiwe ke gore go na le batho ba bantšhi ba e leng gore ge wena o nyala o le malome ka kapa ka mokgwao ba bangwe ga ba kwešiše ba bangwe a se dira tša gago malome ka kapa ke dira tša geno jale wa kry-a le gore batho taba e ga ba e thabele and then wa feleletša le gore o no nyala go fetša o nyala and then lenyalo la thegiwa go opole gore ge re bolela ka gore lenyalo la thegiwa re thoma go thega batho ba nyala go pele gore ba tie and then re boe re go thega mo dibešong re bua re thega le mo go tlo dula go le tente ka lebaka la gore meleko batho ba kgona go bereka meleko malome ka kapa mo e leng gore wena o ka senagane gona mo tenteng mo le ya go bja tente gona ba kgona go tšea ba bereke gona mo and then lenyalo le bontši wa batho malome ka kapa ba lla motho o re no sentse ke nyala o ka re nyalo le ntshenyetse dilo tše ntši mola re tseba gabotse malome ka kapa gore lenyalo le tswa go modimo mara wa makala motho ga a fetsa o nyala a biditše bo malome ka kapa LDMC go be go le bose ra bana nyalo le be le bose after lenyalo le go tsoga mathata a tsoga so batho ba ntšhi ba nyetše ge ba fetsa o nyala ditšhelete a di sa dula bana ka nyala bana tšhelete ya tlho e sa dula ene wa makatša ke gore tšhelete e sa duleng a se tšhelete ya gore motlho mongwe o kolota motho wa deco goba wa MC goba wa video goba wa sound wa kry-a le gore tšhelete ga e sa dula ka lebaka la gore batho ba letsogo la boraro ba kgona go bona pele gore batho ba babedi ba kua pele kua ba ka tle ba fetola seemo sa maphelo a bona le bana ba bona le batho ba bo bona ba boa batho ba bereka gore o kry-e le gore ba bangwe tšhelete ga e dule ba bangwe nete go no fetša go nyala malome ka kapana bile go tsogile ntwa straight gare ga batho ba babedi bale ra tle ra makala gore banna ba le mo ka kapatlalo le mosadi a gage buang ka lebaka la gore ba empele ga moruti a re no wena o wa gage wa re a re le wena o wa gage wa re wa dumela ke problem e kgolo e leng gore gona ke bohlokwa kore ke taba tšentši e le gore di a diagala ka re ga manyalo nnete batho ga ba ne tsebo ke moroko ka gampotša batho ga ba ne tsebo ya go tseba gore dilo tše di diagalago di hlola ke eng lenyalo le a thekgwa lenyalo le phetola ditaelo lenyalo le a hlolwa gore ga botse go tlo diagalang ka tšatši leo ka lebaka la gore ba bangwe ba kgona go tshwenya ke meloko a bona o kry-e le gore ke bona ba tshwenyang mo lenyalong leo wa kry-a le gore malome ka kapa batho ba gona monete kgomong e leng gore le a tlhaba le re leno le a nyala go ba pudi go tloga tsoga bothata ba gore go berekiwe gona moo go berekilwe wa kry-a le gore motho sentse a nyala go no hlelega mahu ka molapeng la gage ba bangwe ke tate o kry-e le gore sentse a nyala o buela mogala wa modimo ga a sa dula ka gae ebile o no makalanyetše beke e tlang ba re no o tantšwe le mosadi wa kry-a le gore bothata ke go lenyalo bohlokwa ba gore le thegiwe
ke taba tše ntši o mongwe o re ga fetlo nyala re tseba ile ka kapane dikoloi tšela di no hwa ka moka tše ya ba gona mathata a butše a tsene ka mogare ga lenyalo jwale batho kudu ke bolela taba ye gore ke e gatelele ke bolelela ke taba gore ke December malome ka kapa ba bangwe ba bua gae ba berekile ngwaga ka moka ba re no re nyaka go tla go ya go kgopela segwa sa metsi kae jwale e ba bothata ka lebaka la gore solanka o ka ria lenyalo le sa thegiwa goba le sa berekiwa le feleletša e le gore dira di kgona go tsena ga botse mo go lona ka lebaka la gore ga gone se e leng gore motlho mongwe se ikokotletše lenyalo le kokotletše ka sona then ya ba problem a gone taba malome ka kapa a ke tsebiše batheeletši ba motse community radio station le ka kua Facebook gore ka mokibelo o re obina kua Hammanskraal re goroša magolo phumi and then ka sontaga re obina ga masemola re goroša magolo sebesebe mahlako ke mo ile gore tla be re ya go bina gona ka weekend gape se sentse ke se kgopelang ke gore batho ba ka moka ba re rakwana ka taba gore ba santse ba emeropeng ke kgopela gore nomoro tše ke tlo di bitsang ke tlo tswa mo ba phone and then re tle re kgone go lokiša taba ya bona ka lebaka la gore mo gongwe o kry le gore no motho sala re no santse a emeropeng motho wa modimo ga a tse gore koša e binwa kae neng mo e le gore a ka kgona go kgetha date ya gore yena a ka lokologa go tla kae jwale mo ke tlo bolela ka taelo ya pinki e leng gore batho ba bantši ba santse ba lemoge gore mahlatse a bona a pipile ke batho ba letsogo la boraro mo e leng gore batho ba nyaka go bona mahlatse a batho ba sa tswele pele bontši ba batho ba lla malome ka kapa gome jwale batho ba tla gae ke di-December ge ba fitlha mo gae nete go no boela morago malome ka kapa o kry le gore batho ba go tshwentše ka lebaka la gore go swantse o ye mmerekong go fitlha mmerekong go na le monna o mongwe wa tse o no mpotša mosegare ge ke le kua Jenfes mosegare gore malefo wa tseba gore ntengwe ya mmakatša ke re kang gore no ka ngwaga o mongwe ka 2008 ke kile ka tla gae nete go no gata ka gae ge ke boela morago ke fitlha kua mmerekong bane gore mmereko o fedile a ke tsore taba e batho ba ekwa balome ka kapa o tla gae go fitlha gae o keteka di-Easter a wa makgowa o tswaletše mo o tswaletšeng nete go no boela morago go fitlha kua makgowa ba re mmereko o fedile ebana ke rileng ba ra wa o fedile ke problem e batho ba santse ba e tsebe that's why taelo ya pinki e ne matla kudu mo e leng gore e kgona go lemoga batho gore batho ba kgone go dulela motho lekgotla o kry-e le gore batho ba šetse motho morago batho ba tšere mahlatse a batho ba pipile motho wa nore a sepela ba mmotsa ba re wena ga botse re tseba o ne mahlatse mara wa makala gore mahlatse ba bolelang ka ona ke ya mafeng gape batho ke gale ba bereka di-company goba di-feme goba mo ba bereka go gona wa makala ga o kry-e mokgwata wa promotion wa iputša gore ga ne nna buale ko mo buang jale taelo ya pinki e kgona go thuša batho gore dimpho tša bona di tle re kgone go tswelela mo bathong gape mo ke ne taelo e leng gore e bitswa dibatana ke taelo e leng gore e kgona go thuša batho ka mogae gore kore taelo dibatana tše ke tša go tshumelela go di tshumeletše ka mogae o kgona go ba le boroko bo bokaone le ditoro tše kaone ka lebaka la gore bontši ba batho ba tshwenya ke ditoro tše e leng gore ke tše mpe ba bangwe memoya e mebe goba batho ba letsogo la boraro ba kgona go ba theka bošego bjale dibatana tše o kgona go di tshumile ka mogae wa kgona go kry-a boroko ba bangwe ke batho ba e leng gore ka mogae ka mo ke ngwana modimo wa tseba rata dibuka wa bala nete dilo tše a di tsene ka lebaka la gore ka molapeng go kgona go ba le moya o e kgonang go disturba motho gore dilo tše a di balago di palele ko tsena jale taelo ya dibatana le yona e kry-ega gona kua ga Professor Mremi ga Matla le Ramshiba gape mo ke ne taelo e leng gore ke ya gonwa ke lerumo la banna ke taelo e leng gore Professor Mremi ga e ria o ba lemogile gore banna ba bantši ba na le probleme ya gore ba starta ka diphuši ka mo magaeng wa kry-a le gore mogala wa modimo wa makala wa tseba o ne kgotsana nnoši ande taba yo malemo ka kapa e gona ya phela banna ba bantši go bona ba palela ke go ya ka gae bontši ba dia ke gore o kry-e le gore no mabone ga a sa tshuma goba dithipa ga di sa sega jale taelo e ya lerumo la banna e kgona go thuša ntate gore ka gae ga a fitlha mo tšhemong ga a santse a leme ga a leme dipanka dilo di sepela gabotse and then go ba le lethabo ka gae ka lebaka la gore nako nngwe malemo ka kapa gonne batho ba e leng gore ba lwa o kry-e le gore ga ba tlhoke pitšeng tše kgolo nne motho gona o ne o tlhoka gore o kry-a lerumo la banna and then ga a le nwele a ya ka gae o kgona go iša lethabo ka gae lerumo la banna le thuša gape bontate ba e leng gore ba tshwenya ke dibabo o kry-e le gore motho o ba le mohlapologo e le gore monkgwa gona a o be gabotse lerumo la banna le kgona go hlatswa dipsio o kry-e le gore dipsio di gabotse ka lebaka la gore go ne le batho ba bantši ba ba tshwenyago ke dipsio and then ba kgone gore ge ba lenwele dilo di sepele gabotse gape mo ke ne taelo ya bitša gore ke Z2 e leng gore bomme ba e leng gore ba tshwenya ke dišo
mo mebeleng ya dibabo o kry le gore mme mo sefatlhegong o no ba dišotse di le mmele o ka moka o a ke tshwere molato keng wa kry le gore madi a gage ga o santse a sekulete mo mmeleng a sekulete gabotse and then o ba le madi a le gore ga gabotse jale ga a nole taelo ya sethulo di kgona go sepela gabotse gape le bo mme ba le ba tshwenyang ko go ya matšatšing kry le gore motho ga ya matšatšing o kwa botlhoko goba matšatši a gona tshwenyang ke taba ya thari ya ta ka bontši o teputse gore go diega buang ke taba gore Z2 e kgona go cleana motho mmele wa gage ka moka ga ona wa kry le gore ene e nngwe gape e leng gore bokgaetšedi ja rena ditshwenya kona go na le bokgaetšedi ja rena di na le maroko mao kare ke ya madi so maroko male ke madi a e leng gore a dutse plekete wa kry le gore ga go šore go diega buang jale Z2 e kgona go thuša le tše dintše ntšhi nka se di bolele ka fetša malome ka kapa ka lebaka la nako a ke hlomphe nako ke tsebiše batho gore professor Mremu a bereka go sasa ba e leng gore hloka thušo professor Mremu a bereka gona kua ga Matlalo Ramshibo gausi le letamo ke mo e leng gore o ka kgona go tla gona wa kry-a thušo ke lemoše batho gape gore kua Facebook gore professor Mremi ga a phekole batho online ke bolela ka go phekola batho ka phone lebaka ko gore re lemogile gore go na le batho ba bantšhi ba e leng gore ba skema batho ditšhelete ba re ke bone bo professor Mremi ra feletša rena ebele ka office re stopa taba e ya gore professor Mremi a thuše batho online jale taba ya online batheletši ba motse ga e gona professor Mremi go monyaka o dula ga Matlalo Ramshibo gausi le letamo ke mo e leng gore o gona and then ka la bobedi le labone o berekela kua Jen First mo ba reng ke hlatlolanang mo gausi le plaza dinomoro tše o ka di founilang go nyaka go tseba se sengwe se seng ka professor Mremi gore o bereka juang go bane mathata a batho ga a swane ebile a lekane dinomoro tše le ka di founilang ke 060 959 0303 060 959 0303 goba o ka founela 079 170 9862 079 170 9862 goba o ka founela 071 398 1508 071 398 1508 goba o ka founela nna mo nomorong ya 072 133 6761 072 133 6761 goba o ka na kua Facebook mo letlakaleng la DR Mremi wa ya inbox wa bea appointment goba o kgopela go botša se seng se e leng gore o hloka thušo ka sona bjale a ke leboge malome ka kapa ke leboge nako e lemphileng yona ke re modimo šue thobela alright a gone molato re mogwera wa gago Mutse Community Radio Station 96.3, your friend to rely on. Mo bophelong o nyaka mogwera yo ka motshepago ke rena mogwera yo Mutse Community Radio Station ke mogwera wa gago wa potego. Ya tsena ngwana Florence Palms Resort e go tlisetsa Ultimate Color Fest. No. Dia go Florence Palms Resort and Spa go Mamaneng. Kali 22 December 2024 is the date. O thoma ka area bobedi mathapama. Di headliner ke ba latelago. DJ Maporisa, Kabza the Small, Karishma, Shiba Mapena, Singers, Snow White, Chester, the House Queens, Hobo Namibia. Le ba bangwe ba bantši tickets di go tsagala computer tickets tša general ke 160 pre-sale gomme gating ke 180 rand fela golden circle ke 250 rand pre-sale gating ke 280 rand mola VIP yona e le 500 rand gomme cooler box e tsena ka 50 rand fela go khwetša dintlha ka botlalo le tšatša dinomoro tše 071 883 7258 Florence Palms Resort Ultimate. A o na le mathata a selapa malwetši a go fapafapana go akaretša le a bong Professor Ngaka Mremi Tloja Baroka o gona go go thuša. Professor Ngaka Mremi o thekga dikoma le metsi ebile o thasiša ka mekgwa ya go fapafapana e ka ba setšhupje sendau sepedi le sekereke ga se tšona fela gape o thuša le ka merero ya tlhabollo go basadi le baswa yena o hwetšagala house number 23 ga Matlala Ramošibo gausi le letamo Marble Hall 0405 ge o nyaka thušo o ka letšetša morena malefo go 072 133 6761 goba Professor D Mremi go 079 170 9862 Professor Ngaka Mremi Tloja Baroka. yo mogolo goba yo monna re mogwera wa gago
Mutse Community Radio Station. 96.3, your friend to rely on. Ba re ngaka yela e a fodisha ke na le nnete ke a dumela gore pholo o tlo ikhwetša le tharollo ya mathata a gago o tlo ikhwetša yemelela re tloge ngwana tate re ye go bona tloutša baroka pitšentše kgolo sewana waledi yemelela re tloge ga go ne molato motheletše wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 FM 17 minutes to 10 o'clock le somešupa la metsotso go ikela go ere ya lesome re sa le ka re ga moago go parara wa MCRS Media House gausi le mmila o mogolo wa R573 mo e leng gore a re na le balli o gona le Professor Moremi Farm go mentle le go senya sebaka a ke no ya gona ka kua go yena ka mola nke ke itse sebaka se ke motamiše kapa ke mo fe sebaka gore a tamiše motheletše go le gausi mo a re theleditše go a le gona Professor a ke go leboge malome ka kapa a ke go leboge thata ke bue ke go tamiše a ke dumediše magoši ke dumediše magageshu batheeletši ba bagolo ba Mutse Community Radio Station ke a le dumediša ka dikgokaganyong tša leago ke a tamiša baruti ba profeta mangaka setšo ka mokana ga bona re a le dumediša balli ba rena ba lekgono re a le tamiša bageshu le kae batswadi re gona le fihlile magageshu le fihlile ke gona pitšentše kgolo mo le tlo no bolela gore ke ba gamang and then ra tseba gore re bolela le ba gamang le bomang then ra tla ra gona go ka le thuša thobela ke dumediša tate prof tate ka kapa ka mo ka gare ga studio le batheletši ba MCRS e le nna Tshepo wa ga Vilankulu thobela magorena nna ke nna Salamina Nyatlo
ke a le dumediša ka moka thobela molli ke malome ka kapa ke abuti ka fale all right ya abuti a ka tla le tsona abuti thobela re berekela ka gare ga time frame ge e ka ba motheletši wa lenanego la pitšeng tše kgolo wa tseba gore tikatiko ya ditaba e ja nako go feta dilo ka moka mathata a lena a le tlišitšeng mo ke lena le a tsebang o dula godimo ga taba straight wa se potapoti wa senya ke gore rena re tle re botšiše diputšo tše dintšhi re epe nnete re be re ikgwetše ka baka la gore batheletše ba bantši kapa balli ba bantši ge ba fitlha moki ba kaya motho o swara kua le sa mola re tlo thoma go botšiša dipotšišo ya ba gona nnete e tšwa and ge nnete e tšwa nako ga e sa le gona jwale re a kgopela tswetswe ba gešo gore le tlogeng le dula tabeng straight and then gore re tle re kgone go kwešiša gabotse gore ditaba tša lena le tloga le hloka thušo wa mohutamang le gatile kae la gata kae gomme ga gone molato ga re bitše maina a dingaka e no ba ngaka tsoko ga re bitše maina a batho mo moyeng e no ba moagišane e no ba mmane e no ba mmamogolo thobela o ka no dialla wa rra jole ka ge ke tlile dipitšeng tše kgolo ke tlhakana le mathata e leng gore ke a ba jwa mola e leng gore le nna ke sa kwešiše gore o ka ba bothata keng taba e thomile ge ke goditše mmereko kwa Pretoria it was there ka bo 2020 so mola go fitlhile gore be re na le di-room tše e leng gore di dirile ke ka kerekeng mare di dirile ke lekgowa le e leng gore re di bereko mare o mongwe le mongwe ba dula ka garae a na le ya gage so go fitlhile mo e leng gore ke dutse ka re bo 3 months after bo 3 months mola ao ke thoma go bona ke tsenela tša thobalano le batho ba bomme jwale ke mo ke thomileng go sa kwešiše gore kganthe mare ke ile ka itša gannyane ka forago mo gongwe go tla feta then go ile go aya gore mola šetse ke bona gore šetse le mola bo 6 months ke ile ka thoma gore ga ge šetse go diragala ntho mmele o šetse o thoma go hlakahlakana jwale ke thoma go ba jwa ke gore ke fe go dula ke tennwe ke sa tsebe gore kganthe bothata ke eng aowa ke ile ka notlogela ba ntloša mola roomong jwale ke ntse ke thoma go lla go lekgowa lena ka gore ba šetse le yena bone gore ke a bajo a nkiša roomong ye nngwe mare bothata ke gore room yela bo go na le motho e leng gore bana le letšatši ka ba matšatši a mabedi a hlokofetše mare a sa hlokofala ka gare ga room ele jwala gape letša gore ke tsene ka gare ga room ele ka gana ka re no room ele nna ke a e tšhaba ka gore a ra lena man le sa berekiša dilo tša segale le batho ba bantshola tshwenya tsena ka gare ga room jwale ke ile ka tsena a fetše o tsena ka roomong ela then go ile go aya mara le gona gwa tšwela pele ke ba jwa ka ra no bokaone ke direng ke thome gore ke tšwe ke bona gore o ka ba bothata keng ka thoma go ya bampotse gore aowa ke ntho e go tshwereng e ke o robala le tekološi ka re jole okay ba ntšea ka re jole a ke robala le tekološi ke thušagala jwang ba re no tlo nyaka re go iše metsing re yo tšwa ke ile metsing aowa ba ntira tše ba ntirang tšona ge ke boa lona tšatši leo go sa tšwela pele ke rao jole ka mokgwene jole ke ditšhalete tše di sepelang ke a sepela ka yo nyaka o mongwe gore a nthuše aowa le kara kere ke ba re moruti le ena mpotse gore no mola roomong ela bothata ko gore motho ola ba ileng ba moraka mola go tswa ka ntle o ba tlile le selo sa gage mola ene jwale ba rile ba moraka o paletse go se tšea jwale se tšeetše ka mola ene wena a gona gore o ka fola ntho e leng gore santse e tsamaye o tlošwe e santse tlošwe ka gore go a tshwana re bere ka wena mo ga o fitlha mola ntho ela yone gona ka mola
then tlo no tswela ene jwale e dirang e tse go sepela ka gare ga madi a wa go ile go fitla mo ileng gore a wa le mmereko magwa ba khono bona ra wa a e go na ntwe ileng gore re ka feletsa re dirile go gore re go ntse a tsamaile go ba bangwe le bona ba re ke a wa gona le sejeso sa track ba nnushitse di pitcha ka mo go ba nnushang le gona a go dira ga le selo ba bang ba re ke badimo ke sepetse le gona ke tsene thwasong ga bedi a ke le gona ke shetse ke bona ke le mo thwasong ke no bona gore a go dira ga le gona ke fotswela pele ke a ba jwa di tsebe di alla maoto a fisha matsogo a khathega mo ka re ke sa tsebe gore o ka re gona le ntwe e sepelang ka gare ga madi e bibile shetse tla le ka hlogong ke ntwe ke boang ke sa ikwishi ke re mara ke sepetse ke dirile tse ka moka then go padile so ke ntwe be ke gopela gore le nthushe go yone ne yengwe gape ke gore ke ile ka boa le gona a ke ya bathong ba reno a ba khone go bona gore badimo ba ga botate ba kae ka gore a ba tswelele ba no bona gala bona ba tikemetse kwa a gore o ka rabanya go tseba ka ga bophelo ba ka gore go diragalang so ntho e diragalang gore nna re ke ile le mma mo ileng gore o nyetswe gona ene jwale go nyala go bona ebile taba tse tsa go ntšhetšana magadi after go ntšhetšana magadi go ba go iwa di-courto then go sainiwa then jwale okay re tsene ka mola then re berekšitše re tšere difane sefane sa sona se ke re bolelang ka sona ke reng ke Vilankulu a re godile ka sona go sena bothata jwale go fitlhile mo re le ena ntate o ileng gore o godisitse o ile a sa tiko ga botswa a tshwanetse gore le ena ke tsebo le ena gore be ile shetse le taba tša badimo tše ileng gore be di shetse di mmitša gae o ile a re ke sa ya gae ke sa ile wa bona ya ba napa le gore o ile jwale nna ke shetse ka mo le sefane ene jwale a ke tsebe gore jwale se ke tshwanetseng go se dira ke eng ka gore le gona gore ke tloge ke rao gona ke change sefana ke tsebe gore gona di o sepela jwang le gona ke re ke kotsi just ke ya go nyaka sefana sa ga botate ko berekisa sefana sa ga botate jwang le gona ga botate ba sa ba tlhagela ba pheta ka mokgwa go tshwanetseng gore ba mphethene so le gore sa ga bomma ke gona ka gore ga botse ke sona se bo tshwanetse ke tšee sona mara jwale gore ke boele go sona ke boela jwang so ke dilo tša go tshwana le tšeo tše e leng gore ke tlile mo gore ke kgone gore ke hwetše thušo gore kgone fola le gore ke kgone go kry-agala gore e ka ba ke badimo tše e leng gore ke tšona tše e leng gore di ampadišwa goba ke sona sefane se goba ke memoya e mebe e leng gore ba re ke ditikološi gore goba ke eng so ke se leng gore be ke nyaka sona ke kgopela gore le nthushe ka sona le gore ke tlhatlhabolle yona taba ya sefane se gore ke bereka jwang a di šetse di go fitlhile mo e leng kwa gona ya taba tša abuti nna ke a di kwa taba tša abuti ke di kwa gabotse taba tša abuti ke di kula gabotse o tshwenya ke tokološi o išitše roomong e leng gore go robaletše motho o lekile go tlhapa maga mantši go pala o buile gape o tswa go thwasa gabedi a gone nto e lokang o sefaneng se papa nyetšeng mama ebile papa o hladile mama gone jwale o boetše gae then a o tsebe gore o mo kae ke go kwele gabotse a kere mama abuti ke ngwana gago wa bokae wa boraro ka ga mogala ba šitše a tswile ka mogae o abuti a bitšang ka fane ya gage ke kgopela go botšiša mo le sa dula ka lapeng le le tee la mogala boe wena o ke tsewa ga mang nna kwa ganyatlo and then abuti kwa ga mang kwa Vilankulu ka mokgwa wa boletšeng Vilankulu ke mogala bo dula le ena wa ile na le seba ga Vilankulu askes wa ile na le sela ka re le sainile le sa bitše ka fane ya bo mogalabe nna sanke ke change sefane and then why bana ba le ba tšhentšitše difane
wa tsore gore ba tshentse difane go iregileng be ba sena dipasa ba lena le hona a nama a kitima a unyaka sefane le one bila se sa habo sona sefane se sa bilang kulusi sefane sa ha happy pila ke sa hanya mashi ba tswa kae gae Mozambique ko all right jwale ka re ho yena ka re ha re a fempele ha batho o fa sefane se a tsamaya le abuti o mongwe a o nyaka sona sefane seo sa bilang kolo ya ba re bana ba bana dipasa ne ba setse maybe o ba bala matric ba nyaka pasa na mara ra ba jese ka sona sefane seo abuti go phasa o bitsa ka sona sefane se sa ga bilang kolo prof nna ga botse a ke tse taba tša go phasa bila ka ke tsebe gore ke tla re ke phasa ke reng ke no ya gona kwa ka bitša sa ga bomma fela a re tsenele bakeng la badimo sa mathomo badimo ba go tshwenya ba re ba kgopela gore ba phethele mmereko wa bona wa bongaka go wena like ke badimo ba bafe ba itileng pele ke ba ga bo mama ke ba ga bo papa go thuiwa madi ke ba bafe ka mokgo ba bolelang ba rile ke badimo ba ga bomma especially o ke bitšang ka ban rieletseng ka yena ka lebitso le then ba re ke yena motho be ile gore ke beile ngaka and then o ile wa ya go yena mo a robetseng gona mogala bo bontši ba batho lebaka la gore ge ba le leetong la bona la go phethela semoya dilo tša bona di seke di a sepela ga botse gantši di tlhola ke lebaka la gore motho a go swereng go tsebagale mo a robetseng mare o seke wa ya o kry o bolela le yena diolong o bolela le yena sebataoleng a se gantši le gore a ka tla go fa tlhatlo and then go mafelo a mabedi a ileng gore o ile wa tsamaya wa ya go thwasa gona ke mo badimo ba beng ba go bontšhitše gona goba ke ge ka ge bo sepela o tshwenyega o ile ngwana gore go tsena wa bona o kare mathata ga go a tla fola ka fao ke mo ke rileng ke sepela ke bona gore ka baka la go ba jo ka no re a e re ke le ke mo gongwe bophelo bo tla fetoga and then go dithwaso tše pedi tše ka moka o feditše mo go tsona goba o ile wa no mo gare wa napa wa tlogela a ke tlogetše mo gare ka moka ga tsona o tlogetše mo gare thobe all right sa mathomo a butu motho ga a thwasa o swanetše gore a tloshe meleko mo go yena ge o ka thwasa o ne thokolosi o ne le swiswi o laola ke lengelo ile lengwe le lebe o tlo ba le bothata badimo ba geno ba tlo re ga ba swantse ba bolele le wena ba kry-a lengelo ile lengwe la tshenyo le le gona then ba goma ba boela morago re swanetse re katane le thokolosi e re e tloshe gobane thokolosi ke moriti wa mohu wa tlang ka tshenyo godimo ga bophelo ba motho and then ga a tlogile go tlotla mangelo ya geno a tlang ka tlhatlho a tlang ka go go fa lesedi a tlang ka go go lemoša a tlang ka dinyakwa tše ba dinyakang wa kgona go bakwa thokolosi e leng gore o sepela le yona ka ge e le ya kgale ebile ba re no ntho e hletla le wena mo yang e šetše le mading a gago go na le taelo ya go tloša thokolosi ya go hlapa go na le taelo ya go tloša thokolosi ya go nwa go na le taelo ya go tloša leswiswi seng tokološi go na le taelo ya go tlina madi go na le taelo ya go tloša thokolosi ka mokgwa wa go horela go na le taelo ya go tloša thokolosi ye e hlamilweng godimo ga lebitla re etšea re e bušetša mo e le go gona re e tswalela koo go na le taelo ye e leng gore ke ya go tloša thokolosi ya noka go ne le ya solo go na le ya thaba ditaelo tša go tloša thokolosi ke tše dintši fela re swanetše re tsebe gore thokolosi ye e leng mo go wena e tlile ka mokgwa wa mohutamang go na le thokolosi ye e leng gore batho ba iapeša ke batho ba gabo bona go na le thokolosi ye e leng gore batho ba iapeša ke balekani ba bona go na le thokolosi ye e leng gore o iapeša ke motho mmerekong ka ge e le gore o nyaka gore a go gatelele o kry-e di-promotion ba e fa yena ba bangwe e le gore a ba di kry-e go na le thokolosi ye e leng gore e nyakile go swana le moratišo mara ga se moratišo ke phoofolo ya go no tlaetša monna gore ge mosadi a bolela mokwe go na le thokolosi ye e leng gore monna o kgona go kry-a tlaeditše mosadi gore ge mosadi a bolela mokwe di a swana le tsona tšeo
so re swanetse re tsebe gore thokolosi e go ganeletseng wa e go ganeletše ene gantši thokolosi ye e ketimang mading a motho ke thokolosi ye e tsenang ka mokgwa wa thobalano so re swanetse re tsebe gore thokolosi e leng mo go wena ke e jwang and then re kgone gore re tsebe gore ge re prescribe re ya go kry-a ditaelo tse re di nyakang re ntšha ditaelo tse di jwang tse di ka ntšhang bolwetse bo bo leng mo go wena so thokolosi e leng mo go wena e bontšha e le ya kgale ene o hletla le yona ene thokolosi ya go swana le yeo gantši a se thokolosi ye e leng gore re ka re tsentšhitše ke batho ba e leng gore ba no ba go hloile ka ntle gantši thokolosi ya go swana le yeo ke thokolosi tše di tlholang ke motho o ileng wa phela le yena sebaka gantši thokolosi ya go swana le yeo ba kgona go tsentšha yona o kry-a e le gore o dutse le motho o ne o thoma wa motlhanogela wa thoma wa kry-a o ya kua o kry-a ba bangwe ngwana motho pele wa gage ya šala e le ye ntsho a thoma a re no monno a ke moriento mpe so re santse re ya go nyako tseba pele gore e tlile jwang gona why go tlile jwang gore ba go apeshe thokolosi e then re tsebe gore e tswe re swanetse re dire eng ke ya mathomo a gone gore re ka kitimela sedimong o sane le thokolosi re ka se go fe modimo o mongwe re ka se phethele modimo o mongwe o sepela le modimo wa go senya ene ba kgona go bereka ka lebitla la motho wa go tswa ka ntle and then ba go sepediše le yena and then ge mangelo ya geno a etla a go fatše dibotse ba kry-a moselo e le se ba go sepediša le sona badimo ba ne le ntwa ye ba e lwang gomme le ditaelo go ne le ntwa ye di lwang go na le ntwa tše dingwe mo bophelong ba gago di ka kgona ke badimo ntle le ditaelo go na le dintwa tše dingwe mo bophelong ba gago go swana le ka mokgwa wena o leng ka gona di ka se kgone ke badimo di tlo kgona ke ditlhare so go ne le mo badimo ba tsenang mathateng a gago gomme go ne le mo taelo e tsenang gona godimo ga mathata a gago so go ya le ka mokgwa e leng gore wena bophelo ba gago bo sepela ka gona ke sešupo sa go bontšha gore batho ba ba rakile mangeloi a e leng gore a go tlišetša tše di botse and then o hletla le motho wa go senyetšang shu and then re santse re kry-e tsela ya gore re ya go bereka jwang go buša medimo ya geno mo go wena ka lebaka la gore ba swanetse ba re ntšhetše ditaelo a re a swanela go tepha ditaelo ge e le gore ba eteletše medimo ya geno ya gabo mmago pele re swanetse re kry-e tsela ya go tsoša badimo ba gabo papago ba madi ge e le gore ba mogala bo a tsamaileng a ba responde mme le tate o e le go gore o ba ntšhitše magadi ba hlogane tate o buetše morago o ile ka ntle ge tate a sepetša ile ka ntle badimo ba le re ka se tlhole re sa babala re tlo babala monga badimo ba a le kae re swanetse re boele morago re ya ga gabo mmago kua ga gabo mmago re ya go leka go tsoša badimo ba bo papago mmago le ba gabo mmago and then ra lebelela gore na ba responda ga kakang ge medimo o e tsoša a e tšee nako go tla go motho e ya ka gore o e tsoša ka mokgwa wa mohutamang re tlo lebelela gore tsošo ya badimo ba gore ba tle ba kgone go go fa thušo go tla nyaka ga jwala go tla nyaka ga motsoko goba badimo ba ba robadišitše ka ditaelo tše di rileng and then re santse re ba phekololle ka ditaelo tše di rileng na so o swanetse o kry-a ditaelo tša go tloša nto o sepelang le yona pele thokolosi ya go kry-a e tiketla goba dijo tša gona mo go wena e le tša mokgwa wa gore e tsenele thobalano le wena gore re e tsene ka thobalano e hlamilwe ka tšhila ya monna le mosadi go tsweng ga yona e nyaka gore re tloge re go phethela re tiišitše ebile re go fa le tša go nwa re ntšha le tšhila ela ya gona godimo ga mmele wa gago o swanetse o kry-e ditaelo tša go hlapa tše e leng gore di tlo tloša kudumela ya nako nto e tsena mo go wena thokolosi e a aga godimo ga motho e te tlholla monkgo
e tseba mong wa ona ka monkgo so re swanetse re tloshe monkgo o ene thokolosi gore o e kgone ka ile ro sepela le yona ke ya mohusa ntse o morobatse ka re solanka se ya robala a gone gore ba re o tlo kry-a o tsena e ngaka o hlapa o e tswa o tsena e ngaka o hlapa o e tswa o tsena e ngaka o hlapa o e tswa e dula matšatši e boa gape e boelela godimo ga gago so gore re ge re ya go tloga monna le wena re santse re ye go dula fase and then re tsholle ditaola tša rena di re botse gore okay mogala bo wa modimo bothata ba gage ke thokolosi e so then ge re feditse ka thokolosi e re ya go thoma bole ra lebelela tša badimo ba gago gore dimpho tša gago di kae bophelo bo reng badimo ba go swaretseng and then ra lebelela gore ke badimo ba bafe ba ba go fa go maatla le gona ba go šireleditšeng ba go fa go dimpho and then ge re kry-a e le gore ka mo familing ya gabo lena go ne le motho o mongwe e leng gore o berekiša badimo ba bošaedi re ya go kgopela badimo ba le ba gabotate ba ba gabotata go mmago ge re kry-a e le gore le bona o ka re ba re tshwenya re ya go kgopela ba gabotata go ba madi gore nke re tswelele re šireleditše ngwana šune bothata re sa lokišana le sedimo ka mo and then ba le ba tlo tsoga batho ba go lebeletše and then ra lokiša ka mokgwa re lokišang badimo ba botate ba tsoga le ba gabotata go mme ba tsoga le ba gabo mme ba tsoga and then wa boela faneng ela wa kgona go loka wa ba gabotse nto bohlokwa mo bophelong ke gore o swanetse o tsebe gore na medimo ya gago ya tšhireletšo e eme jwang so a se batho ba e leng gore nkare ge re bona bakgekolo matšatši a re no gore ba a seleka le bagelege bakgekolo ba modimo ba sa tsebe selo a se boloi ka moka bo botlatlang ka batho ba go tsofala godimo ga maphelo a rena nakong ye nngwe re go batša ke batho ba borena nakong ye nngwe re go batša ke balekani ba re phelago le bona so re swanetse re tsebe pele gore mathata a tswa kae gore re tle re kgone go tswalela mo a tswa go gona wa ikušiša so a re tsene tabeng ya badimo gantši ge ba go tshwenya ka mokgwa ba go tshwenyang ka gona abuti nakong e ntši o swantse o fela o dira ntho re e bitsang gore ke research ya badimo re e dira so wa phasa wa kgopela ditsela fela ge o bona o sa arabiwe ka ditoro goba ka dipono goba go ya go mohlahliwa ga go sa arabiwe ke sešupo sa go bontšha gore tsela ye o e sepela o nnoši and then re santse re ye go nyaka go tseba gore ke mang mo badimong o a ka tšong a swere gore a kgone go go sepediša tsela e gobane ge o le motho wa badimo o tsene ka gare ga mmereko wa badimo o swanetse o bolele le badimo ba geno badimo ba geno ba swanetse ba go fe selo se se tlang and then ba go botse gore o swantse o dire so mara go ka tekry-a o le motho wa badimo gomme o le ka gare ga tsela ya badimo o sa arabiwe o no ba wena ka nama o tlo ba le bothata o swanetse o botšiše mohlahli wa gago gore mara godimo ga tsela ye ka gore ke a sepela ene ke noši ke swanetse ke dire eng and then yena o tla go botša gore ge go le so re swantse re sepele tsela ye ka tsela e so la mathomo ge a buta ya thwasong koko le mo phaseditše kae sa nka phasetswa motho a go kgonagale gore motho a ka ya thwasong ntle le gore a phasetšiwe aowa sa nka phasetswa papa ge motho a ya thwasong o swanetse gore a phasetšiwe lebaka ke eng a te thwasetše o thwasetša badimo ge motho a etswa ka gae o laela badimo ba gabo and then ga a laela badimo ba gabo badimo ba le ba kgona go tseba gore ge re nyaka ngwana rena re o mo nyakela kae and then badimo ba le ba kgona go tseba gore go tlogeng ga jwa le ngwana ola ke eng le eng tše re di nyakang and then ba kgona go ya go yena ka ditoro le dipono ba bolela le yena gore re nyaka gore thwaso ya rena o isepediše so godimo ga thwaso ya rena re nyaka gore o apare so re nyaka dipudi tše so re nyaka gore o yapetlare tše di so re nyaka gore o be ngaka e so ge o no tsamaya o no wa thwasong o se wa phasa a wa laela motho mmereko o yang go phetha kua ga se wa gago ko wa badimo so tsebiša badimo gore wa kae wa go phethela eng gore go gatlana le mathata ka kua o kgone go ba botša
mara go ka re wa go bolela le badimo ba geno o le ka gare ga thwaso ba tlo tšea nako go go araba gobane ga se wa sepediša tsela ya bona ga botse. La mathomo ge ngwana a iya thwasong a šetše a bontšhitšwe mo a ya go gona o apea jwala, o laela badimo ba bomme, a laela badimo ba gabo tate. Ge a swana le abuti a le so papa ga a se gona wa madi o wa go laela badimo ba gabo papago le ba gabo mmago. And then ngwana a tswa ngwana ya thwasong. And then go diragale gore ge ngwana a le ka gare ga thwaso ba re badimo ba bo papa ge šiba re ya re bolela le bona gore gape ba gabo moketekete banna ngwana šule ka kua o pheta tša badimo o tshwenya ke badimo ba bolena. Then ba bolele bona ba re motšišeng re tle re mo khunamišeng re bereka ka mmerekong wa sedimo. Ge badimo ba nyaka ngwana bona ka lehlakuring la gore ba mo fa bongaka a kere badi motho a sware ke modimo mo tee koko a gone motho a swarang ke modimo mo tee. Ngwana o swara ke badimo ba gabo mmage le ba gabo papage. Medimo e a thušana, medimo e a thušana. Ke kgona gore ke le ngaka moremi ke le so ke bina tše ke di binang go kreye mo godimo ga ka gone modimo wa tšhupe wa go epa dihlare le modimo wa ditaola. Jwale abuti ka mokgwa leng ka gona ge ke mo lebeletše o sa hloka tsebo ene go sa hlokagala gore go ye go dula fase go nyakišišwe mo go yena gore dilo tša gage di beiwe gabotse a tla kgone go tseba gore ka a tloga mo swanetše a direile. Sa mathomo sa ntse go pakiwe badimo ba gage ba beiwe gabotse and then le yena bophelo ba gage bo beiwe gabotse. Ba ikwešiša koko ene o swanetše a kgopele ditsela. Ngwana o kgopela ditsela a botšiša badimo wa re mpotšeng gore ke ye go thwasa kae. And then badimo ba sepela ba ya go dia dinyakišišo ge ba bua ba go botša ba re no ngwana ka re kgopela o ye go thwasa poleke e so. And then wa ya kowe wa sepela ka tsela badimo ka thomo ya badimo and then wa ya go pheta ka mokgo badimo ba nyakang and then dilo tša gago tša bulega. Ge o ba bua go le bohloko mmeleng wa gago e lo go alafana le bohloko bo bofole gobane tsela ya badimo ke e thata e nyaka o le gabotse gore o tlo kgone go e phethela. Tsela ya badimo e boima kudu ge e ka go kry-a o le ka gare ga bolwetši. Wa nkwešiša koko? Ke o kwele papa. Ke fela ke bolela ntongwe ke re ka gare ga tsela ya badimo nna ke fela ke bolela ke re dilong tša sekereke ga ke di dira ke ba bang ka gae. Nna ke gona mo tabeng ya dipheko le dihlare. Ke mmereko ke leng go ona gomme bo makgekolo ba gona ba e leng gore maekarabelo a bona ka kua gae ke go tšea leeto la sekereke go ya pele. So abuti ka mokgwa leng re santse re ye go kwa badimo gore ba reng o tlilo fola o tlilo ba gabotse. A re tsene tabeng ya go tsena ka gare ga rumu ye go hlokofetše go motho. Go tsena ka gare ga rumu ye go robetše go motho goba go tsena ka gare ga rumu ye go beng go robala motho o mongwe o no fihla ka go tsentšha dikobo o robale go kotsi. O kgona o kry-a go ne le bahiri ba le 20 mo go bahiri ba le 20 o kry-e ile gore batho ba le tumelo tša bona a di swane ene batho ba le go loiwa ga bona a go swane ene batho ba ka mogare ga jarata ya gago o ne dirumu go le bua le o kry-e ile gore ga ba robale ene ge ba sa robale o a tswa o ya ngakeng ya gage o a tswa o a kerekeng ya gage o a tswa o a mo porofeteng wa gage o a tswa o a moruting wa gago. Batho ba le ka moka batla ka gare ga jarata e tee o lala tshuma sa gore o lala tshuma sa gore ke ngaka ke bereka ka batho maloba go tlile monno monkua ke motho wa go ba le dirumu a fihla re monna moremi ke maketše ke kry-ile monna o sa le a hira rumu ka mo a hirile 6 months a dule monno ka mo tšatši le lengwe go no tla ntongwe ya re bula ka mo o ile a re ga a bula ka mo la kry-a monno la beile
moeta ka mogare ga moeta go nenoga a botiša monno la re monna why o beile ntwe ka mo a re ntwe ke e beile ka mo ka re gone mo ke tswang go itšea gona be ke nyaka gore pele ke itšea ke iša ka gare ga lapa laka ke nyake go bona gore ntwe e leng ka mo gabotse mmereko wa ona ke go riang ka gore ba ile ba re ya go ria tšhelete ke go botša tše nna ke di kweleng ka rela monno la ka re botša monno a tla tšee moete wa gage a tla o tšee ka moo o mmotse rumo e o ebile rumo e nke before o e tla go tsena motho ka moo o e bereke so ge o le motho before o e ya ka rumong te pereke wena goba o nyakišiše pele gore rumo o yang go tsena ka gare ga yona e jwang ka gore o tla tsena ka gare ga rumo gantši o wa go apara dilo tše e leng gore di boima and then di atla di ya go tshwenya bophelo ka moka ke gopola ka bo 2015 ke ntše ke le gona mo tseleng ya bongaka gone ngwana o mongwe o ile a hira rumo bo magweng ebile ngwana o la tla tsamaya ke dilo tše dingwe a betha ke dikrempe tše dingwe ka mmotša ka re lala o thuthile o dutse 5 days ka re thotha tlogela tšhelete e leng gore wa e llela moo ka re gantšhi magweng before o tsena ka rumong o ba fa bo ma 4,000 to 5,000 ka re tlogela go llela tšhelete llela bophelo tloga moo magweng o tle gae ka mmereka ka re go fihle kua o lale o thuthile sala a fodile tšatši leo so before o tsena ka gare ga rumo e nyakišiše gobane bahiri ba ba hirile mo ka moka a ba phete ditaelo tša go swana so ge o ne dirumo go bohlokwa go wena gore o fele o ya o di lebelela mara go ka bona motho a hirile rumo a sa robale ka mo a sa tsentšhe mpete maela nna ke a fang batho ba go ba le dirumo ke gore tsa mo bulang ka kurumong o bone batho ba tšea dilo mo ba di tšeang gona ba tlo di bea ka mo ba nyaka go bona gore go tlo ba le bophelo na potšišo ke gore ba leng gona moo na bona ge e le gore ke nnoga e ka moeteng e affecta jwang maphelo a bana ba ba dutšeng moo so that's why ya re rumo ele mo go ba ditše o tsene ka gare ga rumo ye e ba reng motho o ba latile selo a se tsentšha ka mo gare ga rumo buale e se aparetše a buti so tseleng ye ya bongaka re gahlana le mathata re gahlana le dilo tše koko di tshošang tše e leng gore di a makatša o tla tipotšiša gore ge motho a e fa motho noga ka gare ga moeta o mo fa yona yena a e tšea kae gona wa e santse o direntwa mohuto gona wa e motho wena o tšea o ya go hira rumo o tseba ronto o e latile mo e latileng o sa iši ka ga gago so a butigale so o hloka gore nka hlapišiwe a re bolele ka taba ya go tsena ka gare ga rumo ye go fetša go roballa motho ka gare gone batho ba bangwe koko ka ditumelo ga ba swane motho o robala mo a ba laelele motho wa bobona motho o robala mo motho o jelwe ke tše di mo jeleng ka ge e le gore meleko e sepela le batho wena o tlo tsenang ka mo o lala o gama ke selo o lala o tlaiša ke selo ka mo o lala o tlaiša o bona seriti ka mo motho o le o go tshwenya ka mehla le ka matšatši go dula ka gare ga rumo ye go robaletšeng motho koko a go nyakege santse sa mathomo o e foke o ilolle so a bute o di bone o apere lesusu le legolo mo go yena ene re swantse re le tloše malome ka kapa ke tšeo ke a leboga moroka di kwagetše gabotse o di adile a di ne diputšo tše dintšhi bophelong ba tate mme o boletše gore o ne le abuti ke number 3 ka gae ke kwele gabotse a kere and then mme a bolela gore bana ba be ba sene dipasa and then ka nako ya gore ba tšee dipasa ba tšeiša ka sefane sa stepfather sa bona then ke nepotšišo go koko gore ka gore koko o ne pasa yena wa e bana ba gage ba be ba sene dipasa yena a ne le pasa wa tsore go iregileng tate a ke tsebe selo nako e nna ke bea lepasa a sanke ke change ka kore ke biditše ka sefane sa ko gae ya ba re monnola o nyetša a ronyela ke tima o nyaka marry certificate ga a tno feta o nyaka marry certificate ko he ke re ko tšeiša ba dipasa
ko home affairs ba hana ba re ka re rile mmiri certificate le ntate so ka nako e o nyalana le monna o bana ba be ile ba bakakang a be le ba banyane o bile ka re bele ka re ke last born ka runa lo mongwa molatella ngwa last born o mushia ka mengwa 18 be sa lo munyane mane lo mokakanyana and then ke kwele gape koko moremi a go botsisha gore ka baka la gore abuti o thwasitse gabedi ga se a fetša le dithwaso tša gage le be le mo phasetša kae ge le molaelela ya thwaso ke kwele gore ga senke le molaelela aowa ntwe ke nyaka o e bea tlie papa motho o ba bereka a sa nka tla ga ya re ba re ke tloga mo gae mo ke ile mothong ko thwasa aowa o thoma hana ko mmerekong kwa a ye ko go a yang ko teng a ba tlogele a o nyaka o mongwe a ye ga ona ko go fela balo abuti o be o hlahla ke mang tabeng ya gore ge o ya ko o yang gona o ya go thwasa o ske wa involve batswadi tate ka kapa ke tlo e beya ga botse e no bolo gore gae a se batho ba le ba ile gore a o shetse o tla o thoma o tlhalosha dilo ba di tša serious so dilo tše dintši le that's why le go njwa le ge ke batho ke gale ke batho ke le ge ke ntse ke ba botša e ba bothata so ke ntse dilo tšeo gantši le gore that's why le taba tša gore ke go phasa a tsebe gore ke ile ka phasa gore o re jwang gona ke phasitše so nna dilo tše dintši be ke ba botša mare ba sabe serious then ke no bone gore bokaone ke no tšwa ke dire ka mokgo ke bonang gore nna mafelelong ke tlo thušega and then ge o be o fihla kowe o swanetšeng o thwase gona kapa o fihla ko ba go thwasišang gona ba be ba no dira le wena o nnoši ba leloko la geno ba se gona ba bagolo no mara that's why dilo tša ge di be di ka se tsamaye gabotse that is why dilo tša ge di be di ka se tsamaye gabotse and bona o thwasitše gabedi o tsene ngakeng a thwasa a se fetše why o se wa fetša ngakeng ya mathomo tate ka kapa ko gore mola nako tšela go like ge o tlo gorela go na le mo batlang ba re go tshwanetse go tswe modimo e leng gore go tshwere a bolele gore ke ena mang jwang go diragalang go ile go fihla mo e leng gore seo a se diragale and then ntho ile ya bo ya ntia gore a mo gape dilo a di sepele ka tsela gona ke mo e leng gore o ntate o ile a feleletša re mona a šia maina badimo ke wa ngwadile mo then wena o tlo nya go kgete le tele wona o le ratang ka gono bone gore gape tša di bereke ke tsela ja go nore motho a thwasa ba nore ko wena nyoke mhlophe kuku papa gape o nyalane le monna o go ntšheditše magadi o go kereile ka bana ba bitša ka sefane sa monnola lehlalane a se a go hlabiša monna wa kere a sa ntlhabiše pele a senke re tlhalane wa tse o re o rile monna sala felela ke mmereko a mpotša gore ena o sa o maketa o tlo gatse bore o boaneng till today ke ka ngwaga mang ga ba tsamaya ke gale nna ebile ke lebetša ke sa itse o ka re o na le 14 or 15 years ga gabo ba go tseba ao a ba go tsebe gabo monna o sa le o ya neng ga gabo a sa nke ke ya o nyetše ke bomang o ka re ke rangwana ae rangwana monna o a o tsebe morangwana monno a dulang ao o nna Middleburg o tseba ga gage and then why o ka tseba ga rangwane wa se tsebe ga bo monna o a wona bile ke re ke na ntsebišitšeng ena rangwana gae ge nko le mane ba nyaka gore ke tseba ga bonke be ke o tsebile wena ga senko o bona go le bohlokwa koko gore o tsebe ga bo monna o gore ge o na le ngwana le yena kere ge ngwana o la a ka go tlaiša go athwe a ye go phasetšwa ga gabo o tlo mo iša kae ba gona borakgadi a gona mo Middleburg o tseba borakgadi ya bana ba o tseba rangwane ya monna o mara ga o tsebe ga bo monna o ga bo monna papa ke nyako bolela maka ko o tsebe ka re wa bona gore go nyaka o re mosadi a tsebe ga heno ke re ko sa tsekoa sa gore he ngwaga o fela o re mosadi a re ye gae jwale ga sa bolele jwale ke tlo diang
ga ona ntho ebe ke tlo e diang be ke mmotsa fele ke mara ke re ha re ye ko bona heno ba sa nyake koko gape bana ba ba role sefane sa monna o sa tsebeng ga gabo awa fele ba se roeleši bao wa e bona ntho ke e bona maramoroka ya wa bona gantši ke fela ke bolela nto nngwe ke re wa bona malome ka kapa re no fela re gapeletša dilo ga botse go nyalana ka batho ba go tswa kgola a re kgonane nnete eno ba go no re lerato ke lerato mara go ne mo e leng gore kua pele dilo di tlo brika go njwale bona koko o re magadi a tswa o ile a tswa kae go rangwane go ba go ngwana bo mogala bo wa gago go rangwane age go rangwane age potsišwa mathomo eno ba go no re na go njwale koko mogala ba gago kae o boetse ga gabo Mozambique o boetse ga gabo Mozambique wena go njwale ka ge ile gore gape le wena go njwale wa ga ntwelang ke re wena o ne marriage certificate ga gore wena o nyetšuga ma vilankolo wa tseba gore go njwale wena o ka hlokofala mogala bola ka tla mo a go tšea ene ba bageno ba se bolele selo ke a itse heo ke a itse so o a dumela go ya Mozambique wena a wanka se wa tseba re e re ke nyaka o tlhalosetsa ntate wa itse keng sala a boa motho a ho na le ngwana hae o nna mo Middelburg mo Toronkopo ke no kwa koko a re ga botse ga ra hlalana monna o no tsamaile a re o ya go maketa o tsamaile mengwaga e ka lekanang 14 years go ya ka estimation ya koko ga go ne motho e leng gore ba ga bo monna o koko ba reng ka gore ba go nyetša ke re rangwana monno o tlisitše rangwanaga borakgadi ya bana ba gore ba gona ba tla bona ba tla fele le ya kwana ba kgona go tloa Middelburg ba tla ba re mfa ka tšetše ba boele morago and then ba reng ka taba ya mahlakore ya wa swantse le leng le ga geng le leng le kua ba re ba tla feleletša tsela e ngwana bona e thomileng lo mongwe wa ena ngwana wa busia gae le ena moe o tloetse monna nne le straight kwa itunetse mo Middelburg wa tseba dilo tše di se dikotsi re ka di tšeaganyane dikotsi kudu kuku ka lebaka la gore gone jwale ge mogala boa ya go tšhentšha fane a boela faneng ya geno ke dipampiri tše dintšhi kudu tše di tlo nyakegang ene go nyakiwa mabaka gore wa e santša a boele faneng ya geno so go ntwa le koko a ke re o dula ka mola motseng ola ene fana gona ke ya mogala bo go ra re go ntwa le santše o berekele gore wena o nyale ka re a wa hlala ke re wena so santše go ntwa le wena nto santše bo e dire wena lokiša passport o ye go tseba ga gabo mogala bo o ye go tseba bagadi ba gago gore ge o nyala tšeo di nyakegang di go kgona go fihla plekeng e right mara putso kore koko yena o sa tepona jwale ka makoti a fanetse na o wa hlala o tlhadile ena ke re o tsamele for 15 years for 14 nna o ntšhile ka mo motseng ke sa dutse ena so la tsamaile a rule o maketa wa boa so la sa a sa boi sala boa ngwaga o mongwe a tla Middelburg ngwana wa hae wa moshimane a nama a ba a jika gona Middelburg a jikela Mozambique nna ke tunetse le bana ba ka le bana ba hae futhi ba tla monna se ba nyaka ngore ke ba diele sona ke ya ba diela alright nna go ya ka nna malome ka kapa koko santse a tsebe gore o eme kae a ke re koko re ke a hlala ge o hlala o swanetse gore o bitše koko a bitše ba gabo ene a bitše ba gabo monnola ba e bolele pele and then ge ba kwane ka tsona ditlhalo koko a kgone go ya home affairs a re ke a hlala bale putše kore o hlala a hlala mang ka re mongwe a gona a ke re ge o divorce koko santše ba mongwalle mangwalo a go bontšha gore wena o a hlala and then a saene bale wa go a saene a le kae ene ga botse moroka nna ge ke assessa taba ya koko
a ke tsebe gore tsamaišo e tsamaiwa mara e mpotša gore tate ga botse o be a direla bana ba gage citizenship ya mo South Africa because already baki a ke re ge motswadi a belega a ke nyake go dumela ya gore koko ba palela ko go tšeiša bana ba dipasa because koko ba ane le pasa e mona leng gore ge koko a ke re ge koko ngwana a belegwa ko sepetlele ngwana already ba mo registera o ba le birth certificate ya mo South Africa ye e nang le ID so go tle gore potšišo yela ya gore ba be ba kitimiša ke eng gore ba saene gape tate ba a ditirela ba a sa direle ba kapa ba a sa direle koko o be a ka kgona go tšeiša bana ba gage dipasa because koko ba ne le pasa e no ba jwalo wa tseba malome ka kapa ke gopola tšatši le lengwe ke ne le monna o mongwe wa lawyer a re no ge re nyalana a re nyalane re ratane a re a swanela go no kitimela go ya go saena re jagetše kae re fetša dilo mola ka sega gabe re na re se ra fetša dilo ga botse semmušo no tate o be a direla bana ba gage ba koko a bollang ka bona gore ba gona o be a direla bona gore ba kgone go ba le dipasa ba kgone go dia dilo ka moka ga tsona tša mo Mzansi ene e diregile that is why a se tlhwa sa bona bohlokwa ba gore a dule le koko o ra hlokomele bana ba ke gore a direng o tituletše Mozambique mara go ne potšišo nngwe ke nyako e botša koko mogala ba ga go ne pasa ya ka mo ba na le passport abuti o thinta tlhogo kako abuti o bona le passport ba na le pasa o bolela nnete o bana le pasa ka ra ke re ke boletse mathomong ka re o tsamaile le abuti o mongwe a ke se gore ke o motopile kae ba ya hafamvela ba ya mo toropong mo Home Affairs nna ka re ke mmotse ke mara ke re ena ha re hafamvela ba tlo fa sefane se sa hao sa sanganya ka lo ntiletse ke boletse mathomong wa hopola o ba ne pasa ka mo una bana le pasa ka mo o ye ya sefane se se ro sona se sa vilankulu se ya ke mathata ke tšhatšherekano eo e thata go tla furuka ya fane ya gage ya nnete go boditše gore ke mang ke nyamaši monna o fela nkulu tswa kae ke a ha gore ke sefane sa malume a hae ba tswa ha rena ha ba re botse wena le yena kokolo gahlane kae nyamaši ke tla re tlhakane kae mare mo kerekeng o bo tsena kereke ya gabo ke tsena kereke a Sion le yena ba tsena Sion a wa gona bothata jwale a re lokišeng dilo a ke re o ne bana le yena koko ene ke kwešiša gore bana ba bangwe ba tlo dumela gore bona ba tšhentšhefana kere mara le ena ngwana wa hae wa mošimane sala a bolela gore ko sa re dule fase re tšhentšhe bilankolo le ye go nyamaši re ye go nyamaši lo etšea kae ka gore papa le ka kua mo gongwe ba tseba e le gore ke bilankolo ka kwa Mozambique ba mo tseba le nyamaši ka mo ke bilankolo o ne pasa tše pedi ya ka kua le ya ka mo ya ka mo ke bilankolo ya hae go re tsoro bo le jwa mo paseng ba mongwe mabitso a mantši e le mamang be la mantši mo tem 3 or 4 man mo paseng ya gage wena o mo tseba ile mang koko ka Lina Lucas e gona mo go paseng ya Belonkulu and then nyamaši wena koko o itšere kae e gona mo paseng go re wa tswa re passport wa hae be ngwadile ba re ke mamang lo tše dintši man ke tše dintši lo tsae gore ke ena ba sena nnete man so family tše tša gabo wena o reng di gona a bana dipasa ikwa bona ba usae a bana dipasa tše di na le bana ba bahae a bana dipasa lona le bana ba bona šibala ba kere mmereko ba bereka bana dipasa nyamaši o rile bothata ya modimo gona o tla loka ene nyamaši ga a sa kry-agala o Mozambique o phela bo bongwe bophelo ba gage ka kua
o tswela pele ko nyamashi o dula ko kae ko Mozambique a Mozambique ke e kgolo bona ko tsebe na ko tsebe mara ga botse wa tseba Moroka lena no le la pitšeng tše kgolo wa tseba le lemoša batho every day go kotsi go dula le motho o bo mo fe bana o sa tsebe rena o tswa kae kotsi ka baka la gore ge o sa kgone go tseba ga bo mothoki ga o kgone go tseba le gore identity ya ge ke ya nnete goba ke ya makanang wa kwa go duele koko o reng passport ya monna ola kapa yona ID ya gage ya monna ola ya ka kua e be ine bo mamma ko be ino ba le maina mantši so le koko go duele ga kgone go tseba gore nyamashie e be e balwa ka tlhakoring la maina kapa ka tlhakoring la sefane na ya wa bona yeo malome ka kapa ke bothata bo re santšeng re no tseba gore re tlo le bana le bona go mengwage me 5 go akua pele bana ba borena a matšatši ya gona ba tsene straight kore yeo yona ko ro le bana le yona go dula le monna o sa tsebega gabo ke bothata koko wena o nyetše ke scam she wa tsa o kopana le tsotsi ya monna kopana le tsotsi ke tsotsi fela jwa ao yona ke tsotsi nna ke no leboga modimo ke re wa tse o ntšhile ka mo ntlong ke dutse le bana ebile le ntlola ke ikagetse nna be ke bereka wa mo gone bothata mo yeo yona malome ka kapa ke a go botsa tšatši le lengwe e sa etla ya gore mosadi a re ke ne le monna mara ke tsebe gore ga gabo ke kae ke ne le monna o gana go nkiša ga gabo e šetše ile a boa koko o ile a no re a dutse maano gore monna o mo šupeditše bese e feta gore ga gešo ke ka mo be re ya bobididi rena re tekela bobididi monna no šupa motsare gape nna ka ga gešo ke ka mola no ye ke thuto go baswa gore go dula le motho o swantse o tsebe gore ga gabo ke kae o swantse o tsebe koko ya ga botse le gone jwale dikgaitšedi tša rena tše e leng gore di theeleditše di-radio gone jwale Moroka ba phaphame ge e le gore ga bo monna o swantse o namele flight a go iše go tsebe a ba phaphame ka gore ngwana o tlo go botsiša gore ga gešo ke kae gone jale ge monna a šitše a tshwenya ke badimo a leso o tlo o feleletša kokwa go botsišitše gore ga gešo ke kae ya Moroka ke nagana gore jale koko ka moganyamaši wa robala bošego awa gona ke a robala papa awa ke robala boroko thuge a ke nyako bolela maka nnete bothata bona le ena awa mara nke and then lapa le la ganyamaši o lebegile jwang koko ke lebegile jwang lebegile ke ena o ba a phatla fela re ka dikgowa ditlhaba ona maphatla segaga bo mogala bo wa kgona o se bolela a bona ke setsebe jale ge ngwana ba bua ka re santse o mo phasetse ka segaga bo mogala bo santse wa le lo phasa jwang boragadi a he ba bona ba tla ba phasetša ba nna Middelburg toronkopo ba batla ka ba bitša nna bona ba go hloka dipasa abuti ge ke bolela le wena mosegare abuti o bontšhitše gore ga robale le go robala ka kua gae ene jwale potšišo ke gore ge abuti yena a re nna ke kwa dilo ka mo godimo ga masenke mešito ka mo godimo ga masenke koko o robala bo bofe boroko nna mara mo sa ntlhalosetse nna ke nyaka go bolela nnete nna ke a robala wena bile ke tswa furu ka bo 5 o tse ba rena ke a batsosa nna ke a robala papa ke nyaka go bolela maka nnete yone ke a e bea tile abuti o ile wa botša motswadi ya gago gore ka mogae ka mo ga gone boroko dilo di a kitima ka mo godimo ga masenke go diragala awa yena a ka mmotse re ke be ke hlaloše so nna ntho e leng gore mo gongwe tše dingwe tša dilo tše e leng gore ke kgone o dikwa ko gore a ke robale fele boroko a ke naba ke tsebe le nna gore go diragalang ka gore ge ke re ke robetše tlabe ke robetše mo gong ka 3
then ka bo 9 then ke tsogile so nako ntši ke no kwa nthongwe le ngwe e leng gore ya diragala godimo ga ntlo mara le ena o a tseba like maribiši a tlhwang a lla nako tše dingwe ke botša ke ene tshepo bone kwa le ribiši e ka monko no nyaka taelonyana o gaša ke a dira ke a gaša so dilo tše dintšhi dira ke that's why mo gongwe le ke re ke lebeletše malwetse a ka moka no ano wela godimo ga ka gore dimamanthane ke tše dintšhi ka gare ga ntlo di dirang le bona nako tšeng le bona ba no di tlogela so nna ke motho e leng gore a ke kwane le go bona dintho e leng gore ka ra se yona ke tlono nne gapeletše gore ke be ke e tshware ke e bolae ke kwa e fiša ka ntle so o nyaka gore botša gore ka gae go ne le gore ba bone dimamanthane ba be ba no robala di le gona ka montlong o nyaka gore yalo ko robala boroko le dilo tše e leng gore a di a swana go ba gona ka ntlong nna ke di bona ke re nna ke thobalela ka 7 o'clock ke tsena ka dikobong ke a robala ke tima le ka mabonaka a buti go gore ba di tlogela o ra bomang o ka se tlogele nto e bona le ribiši la reng sa lla le bona le ribiši lena le lla e se tšhwe ke tshware ke boroko ke mmitše a ntše ko tv ko down room ke re mona tshepo o tla le ribišitše tla o tlo le bona o lellela ka mokae wa utlwisisa koko sa le la lla gabedi fela ka mora ka re tšea metse le letswai o gaše koko ya ba go tsena ga lona koko papa wo ke ngaka moremi o ke a mmona papa le a mmona ke a mmona ke ngaka moremi motho so wo ke gale ke mo kwa moradiong tato wo ke monyetla wa gago mokgekolo wa gore ge e ka ba ka mola lapeng la gago ga go gabotse o botse moremi nnete and then a bone gore a ka go thuša jwang ka mola lapeng gore go kgone go ba le boroko o gopole gore ge e ka ba monno ga a ne boroko ka kua ga gago ene o a hlaka ka kua ga gago o hlolega malwetse a le ka mola ga gago moremi a ka no motšea a ya go mo phetiša ditaelo kua ga matlala mara ge a bua a swere ditaelo tša gage tša go mo hlokomela ga a tsena ka mola lapeng la gago di tlo tšhilafala taelo tsela di tlo palela ko go mo thuša wa tse nna ke nyako e bja sontate ntate moremi a ka dia ntwa e nyakang ka gareng ga motsola ga gona mo ke mo thibelang wa bona ke rena o rena wa di bonilo tša ga robale ena no robala ka bo 3 nna ke robala ka 7 so a ke di bone nna maybe ke nna ke sa boneng ena badimo ba hae ba mmontši o feleditše ne go bereka motse wa gago koko la mafela nna ke a hasha right through ke bitša morutang gašetše and then ge wena o bitša moruti ya go gašetša gone jalo o bolela batho ba go theleditše gore o lokolola ngaka moremi gore a tla bereke lapa la gago go tla diragala eng koko gape mo e swantše e dule ga botse ntwe gore wena o dumelela gore moremi a tle a dire se e leng gore se tla kgona go lefa bophelo ka ga yake a bona ke nyaka sona seo he ka ra o ne ba le baruti ba rena rena bona ga re sena le moruti le iwane ko kereka o na le motho a o hašetšang so ngaka moremi ha lokologa a ka tla ke mo fa permission eo o rialo ebo koko man go ntšwa le ge re bolaso ke koko ka kua lapeng go ne bana ba gago ba bangwe a sile setlogolo fela ba bangwe ba kae ba magoeng ba kae o iwane sa la tlhokofala o ausi a gae wa mathomo mara a šia mošimane so le ona wa tse lekgola gae wa tsebilela mmakatša wa utlwisisa papa sa la ra wa bona mariha so a le ko debiton a bešitše mbaola so mbaolola wa tshwara roko o kole mollola setso e tla mo jale koko gape ke dilo tše o swantšeng o di botse moremi gore ge e ka ba kgaetšedi ya rena o robetse ka meleko goba ga a robala goba go diagala eng mogala ba a kgoneng go le tlholela dilo tša go swana le tsona tšeo se ke ra ke re ke a bolela a tshwara mololo wa gae wa tshwara roko ene e ba peresekere sa bokate a sa nka o kwa mollo thelmo o kole setse o lemo o dutse sepetlele kgodi tše 7 ka kgodi ya bo 8 a tlhokofala no mo go baditše mollo se ko ra ke tsebe ora mo go baditša ke re wa bona gore o dutse kgodi tše di kae sepetlele ya kuku
lapa le la re swantse re le bone a wa le bone papa and then le ka lapeng la gago re le ke go lebelela gore bophelo bo be gona lapa koko go fela go etla bo makoti lapa go fela gore bana ba etla le mebereko lapa go fela bana ba etla le sela ba go thusha ska no kere ya ino ba wena wa katana o no shi ena ke bereke nna ke hola tšhelete mo holo mo go bana ba ga go no wa bereka ba ithu o bereka o ausia o wa latellang ke ena o le last born wa latellang o ile wa nyadisha bana a wa sa ke nyadisha papa a sanga wa nyadisha eno ba bona ba godile mara o nyetšu o na le mosadi le bana ba babedi ba kae bona o nyetšu makoti ya gago o kae a wona habo jwale o dula ga gabo jwang a nyetswe ikwa nkotle le tsona koko wa tla nako nngwe maybe a fetse beke a tsamaye a e ha ba šile bana ba tšatši lengwe ha e tla o tla le bana ba le a kwana le makoti a wa re kwane pila mara le baka eng a ke tsebe kore mmagahe ngwanyana o salampotsa gore nna ke a moloya bile o tshwara ke peine ke sa botsebe boloi e seng ke modiselo le one mane nna le ena re tlhakana re boledišana re dumedišana mokgotsi wo wa gago mokgotsi wo wa ka jwale le bana ba nna ke lola bana ba ka ke nyetse motho o šetse o tlhaba jwale ha sena kore bana he bana ba ba ka tla ko nna ha ka tshwara ke tlhogo o re nna ke moloile ba se ka tho ba sa tla ko nna bale ke ipotšiše ke re nakgante wa ya irebelo ka re wa tseba re bana ba ke baka ka gore nna ke ba nyetse o šetse o tlhaba fela na koko papa wa morata makoti wa gago ke a morata ke nna ke rata bana ba ka a ke bolele ka bana ba gago ke bolela ka makoti wa morata warra mosadi ya gago le mmago mathata a bona keng nna ebile ke bone o na le mathata mara mma ke ena ke bona o kare ga le gona o kara mothabile mosadi ge a le gona mmago ga a mothabele ga botse mara o mokwele gore wa morata a ke mokwele wa dumela a ke nna jwale wangwa mtate moremi koko kwa ga botse koko jwale lena ba khotsi ge le sakwane gape monno o swantse a tla tlhabiše mosadi ya gage o lo tlhabiša jwang bana ba le sakwane ntate moremi ke sa le ka mmotsa o ka mora ka rena kgante wa santse o re ka o nyetse bana ba gao ba nna ha mmatswala a gao ka se o re ko sa ba dule ka mo nna ke ra gore lo ba tlhabiša jwang bana ba ka re lena a le kwane aowa ba tla tlhaba bona ke re bona ba kwana aowa bona ba tlo tlhaba bo tlhaba lena le o tshwana le he nna ke ntšhitše dikgomo ka diša gona ko mosading ola okay ka fetša o nyala wa šala go tlhaba fela mosadi o la tlo ntšikelang tše nna ta nyaka go tšea bana ba le ena go a ba e rekao o ba sa nyake gore a tle ko nna ba nyaka gore a tle ko a nne gona ko taba ge ile sokoko e swanetše gore re e lokiše ga e loke papa e swanetše go lokišiwa taba tša go swana le tše di malapeng a mantši o kry-ya ngwana motho a nyetšwe mara go e ba boima gore a bolele le wena nko kry-e nako koko o bitše makoti ya gago nko o bolele le yena o mmotse tšeo sa dinyakeng and dira meeting le mokgotsi yago e le go mmago makoti ya gago wena le yena nke le tepolele buele ka batswadi tsela ye le e swereng a ye gabotse bela e se yona a ye gabotse ene e go batša bana ba ene e tlo baka gore makoti ya go hloye e tlo baka gore mokgonyana a hloye mmago makoti ebe o ka riba le bana ba gage ba sokola ba le gona le tla iša bana ka gore tše dingwe tša dilo ge di bolelwa pele ga bana ba le ba tšeantwela ba e aga ka gare ga kgopolo ba gola le yona and then lentšu la go fela ba re wa loya a se le botse ba re ke a loya o bile o tshwere ke peine mo ke peine o loile ke nna ka eng taba ye o e kwa go tšwa molomong wa gahe le a botša le ena o le ngwana ka wa mmahe wa o tlhokofala no ge e le gore e fitlha mowe gone bošaedi ka gare e nyaka go lokišiwa probleme ya tsa gore ke ntate moremi le nka tlhokofalelwa nna ko sa gore a nthega gatle le kgolola ka gatle total ke tlhofalatse ke ba butaka mokwe bapa kae ke setse ka butaka o iwane wa sa tleng ke ngwetši ya gago goba ke ngwetši e yata mmahe gatle ke tlhofalatse ke ba butaka be ba le 7 o tlhokofetse
6 yo to shetse o iwana butaka 1 ba ka moka ba mo asanki lo wa mtso asanki wena le mogotsi ya go kuku le nena go ka eletse bana pele bana ba ba tsebana ha nna ke thomile o tseba ka ena o se tsa ro monya o nyala ngwane wae mara makoti gape ile bogobe wa ja nke a ja nna abuti taba ye wena a e go lekane ni e nyaka mama makoti a bolelele mamage wena o bolelele mokgekolo mara o ske wa dumela gore o kreye ile gore mma go shupa-shupiwa ka monwana a bitswa ka moloi ke mamago thobela kgopelo e be ya so ntate Moremi nna ke le hona nna ke ile ka botsisha mma ke motho gore ga botse e seba kwa gare ga lena ke eng ntho a e tlhagile taba tša gore motho o a loiwa ntho eno ba e tlhagile gore yena go na le mo a ileng ene a seng ka re o loya ke mma o ile a re o fitlhile kwa ba mmoditseng gona ba re go na le mme wa misione a go thubetseng coke wa bona a seng ka re direct ke mma wa bona so nna ntho e nngwe e leng gore nna ke e bona o ka re mma ke e fetiša ka pele nako seng ke rebete ke bona gore go ile ntate Moremi ke ile ka dira phoso wa bona ene phoso e ke e dirileng nna ke ile ka re ke le mmerekong ke le Witbank be go na le ditene ka kwa pleke ba re ke Mzimkhulu so ke rile nna bjanong be ke nyaka stene gore e be dilo tša ka pela ka gore be ke nyaka gore tlhage mokhukunyane ke be le stene jale ile go fitlha mo e leng gore nna ke botsa yena magobana ba ka ke re kgopela man o ye kwa o kry stene sela ka pela mola then o ile a kry stene kore yena o rile ya kganthe mmage le yena ba ya ka saetela ba re bjalo ba ile ba šala ba dirang ba ya go ausa bona kwa mhlanga jale ba ile ba feta mola go dirwang ditene ba šala ba ba segela and then be ba sepela ba le ba babedi so phoso e bile gona mo gore stene sela wae go ile msadi le mmage wa bona so mari yena stene se yena a ka stene ke re mara mma okay go lokile ke dire phoso e dira khetse jole re ka ilukisha jwang wa bona jole mma yena ha nya ko ya stening sela since ke ile ka feletse ka gile thurumunyana and le gona shitse dilo gore a ke sa tseba gore le nna gore ko se bega ke re ke se bega ga manya ko ga tore yena ke because of ke mmeul ke re mara mo se re ka bara diphoso ke dira ke motho jwale ke dirile diphoso santse go bele ka mogweleng gore phoso tše di ka lokishega ka gona gore le nna o kgone go gata ka mola tene bophelo bo kgone tswela pele ka gore stene sone ke sa ka se rekile ke nna ka tšheleta ka ke nna ka gileng mola wa bona se nete bothata bo fela go gore msadi o la neto ile le mmage tene ba sega stene sene and le gona ke re sega ke motho la tene ke romela batho ba gore ba tlhagole ka bja mokhukhu ka lokela tratanyane gore at least ke kgone go tseba gore ke nna mo so bothata tše dingwe tša bothata gore ba seka kwana ke tše di bile gona mola warra le ya kwana le mmago nna le mma a re na le mma re kwana ka kuno wa motshepa ke a motshepa yena sure all right kuku papa sebakwa se segolo mo abuti ba ba ka wena tobe o ke mamago o wa go baka ngwana gage o nkwa ga botsekere o la ke mosadi ya gago o wa go baka o ke mosadi ya ga wena o monna wa gage kuku o baka ngwana gage o nyaka ngwana gage o nyaka dilo tša ngwana gage di dira ke yena ka ge o le ngwana wa gage o dumelelana le nna kuku ke dumelela le wena papa mare le wena wa bona gore ke molao mmatola ya ka so nyaka stene nna ke le teng a ntšhile mo ga o kgonagale papa nka se ye ko steneng seo ke mmoditše fela go tsena mo steneng se se tlhao nyaka ke mmatola ga ntšhile mampoditše nkebe a dutse difase le nna mpotse a re mmase ke godile e re ke hutelele katlego
be ke tlo dianga ke le besantse ke emele nna ke tsamaya le nna ke ile gora mo and then ke mmesetse mollo a gone o dula le mosadi wa hae ore ke wrong a o wrong ne ke nnete yo ko jwale phoso shi o dirile re o bereka jwang koko ka papa o re ke dirile phoso o ka gona o ntshwarele o tle ka steneng sa kana hawa haelo bane ena o ipona phoso nka ya papa warra a re sane metsotso e mentšhinne mmagosho nke o botse mmago phoso ye wena o e bonang gore o mo diretse yona and then ge e ka ba ka nnete go tswa boteng ba pelo ya gago o te pona phoso o mo diretse phoso o mo kgopele tshwarelo jwale ka motswadi ya gago bolela le yena sho go theeleditše jwale ka ge o tseba ke a tsebe gore a senko wa tshwarega gabotse ka taba yona e le ya stena so be ke kgopela gore se se diregileng se diregile ke phoso e leng gore ke e dirile so bjanong be ke kgopela gore re ilokiše o ntshwarele re kgone gore re lokiše taba ya stenese gore le wena o kgone go tla kwa steneng koko morwa go bolela le wena o lebeletše moroka ke a mokwa ke lebeletše kwa nna ke motheleditše ke motheleditše papa wa bona ha kgopela tshwarelo ka a ipona gore wena o dirile phoso ke a mo tshwarela ngwanešo o tlo ya kwa steneng ke tlo ya ko steneng wa reretša koko ke a rereša ene ye nngwe koko a ke re kua steneng ke ga ngwana gago ebile ke ga ngwana wa mogotsi ya gago go tlo diragala gore tšatši le lengwe le kua steneng o kry-e mosadi o le a tlile le yena e tla go bona ngwana gage nambile go riagalang ka ge lena le sa kwane a bona ke ba ditlhotlhakana fela ke ba ditaba ga ntumediša ke modumediši o mongwe ikela ko mongwe ikela ko wena o ile wa modumediša a homola sala ka modumediša gabedi a homola haithu ke ne ke mmotsa le ena ke re mara matsola ke tlhakana le ena ke a modumediša wa nkgomelela ke diile haithu abuti mogekolo wa gago a tšee task ya gore a dule fase a bolele le mamage tšea task ya gore o dule fase o bolele le mme dirang meeting wa koko le matswalago e ka se kgonagale e diragalang e ka se kgonagale gobane ka kua gare ga lapa lela o leagileng mama o bohlokwa le mme ola o bohlokwa ene ge le fetša go ilokiša nambile mme ola o tla kgopela tshwarelwa gore re ile ra etelela pele re tšea gore morwa go boditše santse ba kwane go tlo diragalang ge modimo a ka go gopola o le ka kua lapeng lela koko o tsena jwang ka mola ka re wena o mpa le wena le yena le ya kwana le makoti a ke nyake ntola gore go dirile modiro ka gare ga lapa la gago o tlo kry o dirile modiro ge go tsena ba bogwe ba gago and then o kry-ile gore koko o rwala dipeke le bana ba gage ba sepela o šala o nonnoši ka kua gae go bohlokwa kudu gore batswadi ba kwane wa tseba gore why tšatši le lelwa wena le mosadi o le tlo namola ke mang tšatši le ne le mathata wena le mosadi o la lelwa le ba babedi le o namola ke mang ka gore santse go tle batswadi ba batle ba lekgaleng ba tlo lekgalema buang bona ka bo bona ba sa boledišane e go ka tsoga ntwa ka kua gare ga lapa la lena ya go loišana ba tlo e kgalema buang mola bona ka bo bona go ne ditaba tša go loišana ka gare e swanetše e le o ke taba ye swanetše go be le kwano and then go be le perekišano re lebeletše ditlogolo bana ba gago gone le santše re re lenyalo gape lenyalo le santše le re ke koko le mmatswalago ke bagotsi ba santše ba etelane pele bagonyana ba etla gore re o bereka jwang ene nke dikgaitšedi kapa le bomme moroka ba lebelele dilo ka leitlho le lengwe ge go ka be go diragala gore basadi ba rena ge ba etswa ba ya go tenyakela maphelo and then go tswelela bomma go rena kua nke ba be le tsela e botse ya go handlela situation ya mohuta oo kore a ba be le tsela e botse
ya go handle the situation, because e ba o ka re ge go loya bo mma gore na re le banna o ka re tloga e ba bohlola mare go loya bo mma go bona o ka re boloi bona pele ke bona ba nnete ka lebaka la gore a se taba ya Makoti fela goba family ya bo Makoti ge e accuse mme ka gore mohlomongwe mme e ka no be le motho wa go swara e mo gohle a kere mara a basadi ba ke ba tsebe gore ge a ikhweditše a be le tsela ye botse ya go dila le yona gape go nwa le nka se lose mosadi ya ka because of yena a kry-ile gore mma o a loya jwale ge e ka ba mma o a loya na pile na go loya nna na ke a loya nna so Makoti ke tšere maele a gago a mabotse ge o re abuti le mosadi ya gage a ba lwele gore e be bona ba swantšeng ba kopantšhe bakgekolo ba ka baka la gore bona ba ka se ratane batswadi ba bona ba sa ratane go ira gore ene o gopole gore ge e ka ba ga ba ratane bakgekolo bake mmago Makoti yena o tlo tipsina ga botse ka go tla ka ga moredi ya ga ka stibele ke selo mara jwale wena wa rra o tlo te kwa jwang always ka lapeng la gago go dula go ne mmatswala go mmago a sa atle ka se yona so tšea maele a moroka o dule fase le mosadi ya gago o mo lemoše gore le yena Makoti ya gabo a ka no be a tseba mmage a loya so taba boloi a gone motho a e tsebang taba boloi ga gone le motho a ka tsogang a prova gore na moloi ke motho wa mohutamang re no tseba moloi le motho wa pelo empe wa go senya ke go bona batho ba tšwela pele o dula fase le mosadi ya gago wa rra wa mmuša pelo and then yena a ka se palele ke mmage ko gore a buše mmage pelo batswadi ba le a ba hloka e le ba babedi and then mmago o swantše a tipsine kudu go swana le ge mosadi ya go a kgona go tipsina mmago mosadi ya gago a kgona go tipsina kudu ka lapeng la gago a kere jwale le gotse stene ke ka ga mansfane ka molaga wa rra ka gore wena difane di ya go gakantšhe ntate ka kapa ke yona ntho e gabotse ke itletseng gona mo gore mo gongwe le ka ele ka ntlhatla ka gore a ke tsebe gona ba ga botate ke a ba tseba mara nka se ko bitša ka bona jwang sela ko bitša ka sona jwang sa bomma a ke tsebe a batle ka gae moroka ya mara ga jwale mme ba montšheditše magadi abuti ga ka re wa nyala ka se nyalele ka molapeng la mmage o nyalela ga ga bommage lapa lela la mmalela a la fela ne mme sa ntše pele a ka nyadiša bana ka lapeng la gage e be e le gore yena ka bo yena o tlhabile o feditše fane e swanetšeng abuti ke ya ga bommage ga jwale hei o etse nna ke lebohila ke tsota ke le lebohe jwang ga ke tsebe ande nna ntho e ke e lwelang le mmatsola tshepo ke nyaka bana baka ha batle ba nne le nna ke bana baka bana ba tshepo ke bana baka ke a ba rata ke a ba nyaka mmatsola ha se ka to a to re ha bona ro nyetswa nyaka o tšea bana ba ngwanake gore nka rena o tšere dikgomo gogo ke yone e re bolelang gore task ya abuti goba o nyaka re e buše mo moyeng ka labone koko re tle le mmatswale awa fele ka mara e bue moyeng papa ha e loke ntwe ha e loke no ke thabela gore o re e loke ha e loke ke nyaka e loka papa alright re tla boledišana le yena and then ra bona re ka e lokiša jwang koko ge e tla moyeng e tla tla e le koko le e tla tla e le mme boda ba le 4 2 then re dire lenanego e noši re kgone go ekwa ga botse gore bothata bo botswa kae bo hlotse ke eng go tlile jwang gore bo be gona mmago bona ba ka wa letšhaba gore aowa tate ka kapa dipotšišo tša gage nka se botšiši tšatši leo ke tlo le santse e loka e be nnete e be mo tseleng go be family e kwanang le santse le kwane yebo ya no ya kwagala ga gona bothata ko go thuša kere okay papa nna ke re lokologa ngwanake ko motseng o la ba reng ke a vilankolo welcome
awa ke etle le re emele ka mola koko Ya, Okay, Papa, thank you. ke go. Ya, yebo. Kuku ane bothata. Oh, kukuane bothata le ganyeane. Kuku no bate thatela ditlogolo. Uno bate thatela ditlogolo tša gage. Ya. O tinyakela ditlogolo. Motheletši o seke wa šuta ka mo mafaratlhatlheng letlakaleng la ka kapa maubane le letlakala la Dr. Moremi la Facebook. Awa o botse mokgekolo wa geno gore nka se mmotšiši thata a tle le mmagwe mo re ba nyaka mo batho bawe ao ke tla te hlopha moroka ke tla te hlopha ruri Are yebo. rawa yebo a batle mo La bone di o bua ka mo. Nyaka re terishile ka malana. ya ka malana le menotlwana Ya, no. ya ka malana le menotlwana moroka Ya, kuku nyaka go lokisha di. Sa. Omutu soyez tout ça, mon ami. Là où tu passeras. Omutu soyez tout ça. Que oui, que nous est. Atata la pala morena va se faire. Atata va se faire. Aridu je repère jamais sin sa remata ona we. Arremaleleka kapale professor Dijamje khulu wa lo rarulela bonana Professor le kapaba ba lo ritisha ba Are dijamje khulu na we obolela le kapaba obolela le professor Akapa utoriele jaka mayele Moremu torre fataro noya Ariye Ogure tusaye sushaku mawe Areza mayengi robola Areza mayengi riempiche Ona le baje kulo le baja Abati malika wakere lao kacho Ariel,
right motheletši wa mmutse community radio gona fa le go 96 number 3 FM lenanego sa le no go lapitšentše kgolo professor Moremi o gona ka gare ga diphapoši kgašo moroka ntle le go senya sebaka mongaka a re amogele balli ba rena ba lapa la bobedi go tšwa ka mola lefaseng la low fontaine ya digwale a šiba o ge a ke go leboge gape malome ka kapa ke leboge le batheeletši ba rena le ka mola dikgokaganyong tša leago ba gešo le kae re gona re a lamogela ke ba gamang morupisi ka mola mathomong re bolela le mmamang ke nna Mata Morupisi. Mata alright tate mogolo ke Julius magorena ka mo ke Onika Morupisi. Alright ka mo Salom Morupisi. Alright no di kwagetše gabotse sello se segolo ka ga Morupisi ke bothata bo bogolo ke eng batswadi ba re ke thome ka o dumedisa bontate ka kapa le ntate Moremi le baretsi ba Mutse FM khutlo tse nne tsa lefase nna ke na le bothata ka mohae ga ona bophelo ene ke nna ke setseng ka mohae a ke robale boshigo dilo tse ke di bona ka mohae a ke di utlwisise pila-pila ka gore ke na le go bona dilo tse di mmakatsang o tshwana le bo mmamanthane ka mo ntlong tsatsing ke no bona ke sa re ke ntse maybe ke no tshwara ke mala boshigo ke tswela ko ntla ke tswela ko ntse ke bona dilo tse di mmakatsang ke re ko nna motho a di bohele ke no bona ba re selo se ntse mo khoneng ha se ntse mo khoneng ke lebelele selo mara selo se pila ke eng ha ke ntse ke se lebeletse selo se la sa change e ba katse mo sa na selo ntwana mo e khulena le ntse mola a isa bona hala ke bona katse tlo dira ntlu mo le ne festere ya maga maoto e ngapa mafestere e ngapa mabati wa bona then le nna ke na bophelo bo monate ke phela ka mmele wa opa a ke na khutso mo bophelong mmele ka opa otlhe le bana ba ka le ngwana kwa moshimane a tle hae sa ke mo tsena ka December last year a ke tsore bothata ke he ke mo phone ke mmutsa gantile re wa sa tle hae re ha tle go hae ha bola wa tlhakatlhakana wa bola kwa nnang go teng wa tlhakatlhakana and then yo ha ka khara go phela ba ka bo bokete and then so ke tle mo ke tlo khopela thuso mo tate Moremi le ntate ka kapa re ba tlo khona o nthusa ka gore ke a utlwela pitsentse khole ka matsatsi le matsatsi ke a utlwa ba khona ba na le thusa batho ka selo se le nna ke le mo sona para ke no ithwala ne ke go ba le bona ba mi batla modimo tla ba hauhela le badimo batla ba tlo khona nthola morwalo go releng o mahetleng ke sa lo munyane ka mokho wa bona le bana ba motho ge le so ba bararo o le ke mohadi o fe go mafello ke matsabu o ke mogadi bo kam abuti mme o sa nna ka gae ka ga bolena ka kua ga bolena ka kua lena le tseba mathata a ka ga lapeng la ga bolena jwale ka motho o mogolo le tseba mathata ka ga bolena e le eng nka rialo nka dumedisa pele nka bolela ka gore ha ke na le bona full time ke utlwa ka ha ntse ba mpitsa ke twa mpotsa matsapa a leng teng ka mohae ke le ke go ka re nka thusa mara ka gore a ke na matogo ke palole mola le mola ke soya ke dilo tsa ka ditsatsamae sentle ka gore ha ke kgone mo ka mo thusa ka sepe ka gore se a di bolelang di ya ka batho ba ba ka kgonang go ka thusa he ba na le gona jaanong nna ga ke na le seng dilo tše a di bolelago tša dikatse tša go fetoga dimamanthane ka ntlo le thoma go di kwa ka yena go ba le lena gone le tše le di tsebang dilo tse gantse o tsamaya nako nngwe o re ke a tsamaya o kopana le ba porofeta kgotsa eng ba na le ba go tshwantshetsa gore mana o ka re ko motseng kwa ga loka ko gae ko gaeno yaanong so ga ke na maatla a ka reng ka kgona go thusa ka gore ga ke na seng mara ditsebe ra utlwa gore mana o ka re ga wa loka ka nto e rileng le e rileng
ke kgaitsedi ya go mo o ka rone ditaba motho o ka rone ditaba kgaitsedi ya ka abuti o kgwathakgwathile kgaitsedi ka mola o kgwathakgwathile ka mola lapeng la ga bolena le imela ke eng le tseba matata e leng ke thoma pele ka go dumedisa ka mo studiong bagolo le ba bagolo le nna ke tlile mo ke tlo take house ka vele nna ke nne ko gae nna vele o bolela nnete ausi ya ka dilo tsa di bolelang ke nnete ka re le nna ge ke le ko gae vele ke na le gore ke a o tšhaba motsa ko gae a ke nne gae ge ke tsena ko gae ke a tlhakatlhakana le ke boela morago gore ge ke tsena ka gate ke ba ka mokhomong ke thoma o tshwara ke maoto ene kore ntho ngwe le ngwe iragalang ka mo gae dinoga tse dintšhi ke dile le a bola ke nna ko gae tetisoe ke tšhaba lapa la kwa le nna lapa la kwa ke a le tšhaba a o sa ka o bolela nnete le yona nto ya gore tshweni eng dilo tse di iragala ga mo gae mola di iragala o na le mpotsa and then ke a tseba ke nnete vele ka re dilo tse sentse vele nna ke gola ke godile ntse go le kana mokgwana ntse ke bona dilo tse di tshwanang le tsona ntse ke gola ke godile ka tsona le mmele ka no a o monate gore ke kgone go tsamaya le maoto a ka botlhoko gore nka tsena ko lapeng la kwa gae ke a tlhakatlhakana ge o re o godile ka tsona go ra gore le batswadi ba robala mathata a mangwe a ka mogae a le gona ba robala ba tseba ntse ba tseba nna ke godile ntse re di tseba fele le motswadi a robetseng tse a di tseba gore o na le dilo tse di so ka mogae ena ra tseba fele kwa gae dilo tse go boima kwa gae go boima motswale o boima ga o monate ga o monate jwale motse o le boima o se monate makoti o reng yena ka gore ke makoti a ka mona lapeng lela ge ba tlogolo ba nyalwa ke ena swantse ga e go apea maduala ka mola lena e le tsena ka kua bogadi ba lena le tsena le le gabotse makoti le tekwa ga botsa bone bothata le nna ke thoma ka o dumediša ka ra studio le batheeletši awa ka mokgwa ba bolelang ka ona batho go no ba ka mokgwa ka gore nna ke motho o ke ratang kereke tsena kereke apostola e o tswile fela o tlhakana le tsona ditaba tse ba o tlhalosetša ba re a se ona fela metse ya mmeola ka moka metse ya morupiše ka moka yona a e right ba re di baka ke sedimo ba ba re di baka ke eng a o lebiditše batho ba bue dilo tšeo ka dinna tšatši lana le bue fela le nna right tšatši leo fela ka bošio a thoma wa tlhakatlhakana nna ke sa tseba le nna setse ka re ba ke kolo ba kgale ra lwaletše ruri ka mokgwa bolelang ka ona le nna ke kana mokgwano le nna ke setse ke joinne o ka ra ka tla ka kgomo ka kwale ka re ke ngwana letswa le ba le nna ka kwale ke joinne mosabala so plasa nna ena o ka re ba nrata thata e di thoma di tlha ke kgauswi tshwanetse ke yana kwale ko joina mosabalaso jale batho ba modimo nna ene re ka leboa le ka thuša batho ba morena le modimo maybe re ka umana bophelo ka lena ra change ra ba batho moroka shidio a ke leboge sebaka malome ka kapa ba gešo ba ga morupiši tate o kae rena batswadi papa go lena o robetse le ntse le gona mola le dulang gona aowa o robaletše kae papa go lena lefatshe la falwatera le ile la ya la malata kua robetseng gona e rile ra tsamaya tsapa go ra molata mara nna ke bone o ka re go a diragala ka gore mohu ge re tseba le bitla la ga ge re malata ka marapo ge e le mohu a kgatlileng ke mmaene a jeleng ke diphaofolo ka gare ga metsi re sa tsebeng gore marapo a gaga a feletseng ka ya jile ke diphaofolo tša naga re tšea semoya sa gage tate le tseba le bitla la gage ge le motšea kua le motšere jwa go tserwe mmu matlhakore le mo thoko mo a tshwarwa ka lesela a go yo ga lešaba mokhu ga a be le mabitla mabedi
re ka se tšee mobu ra tlogela mobu o mongwe le marapo le lebitla le le feletseng ra re ya go hloma lebitla le lengwe gape pele go tlilo ba mabitla a mabedi a motho o moteng go thoma go ba bošaedi alright le mo tšere kua le mo tšišitše mo le mo hlametše lebitla mo la fihlang mo o no beiwa mo ba re mo a tshwantse a beiwe teng nna ke ra ga re itse ra botsiwa ka gore rile sa le ba banyane dilo tse a re di itse sentle go ne le ntho e re e bitsang gore ke titikwane kgobokantšhong ya badimo go na le gore motho o mongwe le mongwe o swanetše go ba le ntlo ya gage malao wa gage le bitla la gage ge re bala titikwane re bala medimo ye e hlakaneng ga re bale le bitla so ka mokgo le tlaišagang ka gona go a šupetša gore monga lapa le ga gona ka go bana ka se le tlogele le tlaišaga ka mokgo le tlaišagang o ra gore tšhweni e phele ka gae koko a ba e tlogelentše e phela ka gae go ntšwa le se se šule o a bajo ene go ka mo lebelela le mothothomelo gona mola go yena se se ke kgopela go botšiša mo ke wena o šetšeng ka gae ngwana mafelelo mo go bana ba masogana o a santšeng a šale ka gae ke mang a dule le lena ka gae lebaka la gore a tšo ka gae ebileng o na le mosadi o nyetse ke nagana gore putšwa profo le ekwiša gabotse le ka se mofeto le ka karabo e ya gore o na le mosadi o nyetse a kere ge bofejane bo nyala mosadi bo mo nyalela ka lapeng and then a dula le mosadi ka lapeng and then ba belega bana ka lapeng go tsoša kapa go tšwetša lapa la batswadi pele jwale lebaka le le dirileng gore a botisello a tšwe ka gae le mosadi then go šale wena ka etsedi yaka ke eng nna a ke itse gore lebaka la bona ka re mma ile a e hatelela taba mora o ka setso ka mogae o itse gore o las bona bashimane sentse o nne ka mogae ka re ke basadi na go lengwe ba kana ba tswa ba nyaka metsi a bona a e tlhaloganye ntwe o bona gore maybe a ke itse a senke go e ba le diphapano awa diphapano before tlong ya senke a re le diphapano di no thoma ona ano entse vele mma tlhokofetse o tswele le kwana ga botse le bana ba motho le ratana le tlhompana ha a tlo tswa batswadi gape mo re nyaka nnete ge le sa kgone go tšea nnete ya mathata a lena le ebeng tafoleng re tlo ba le mathata re o le thuša jwang godimo ga go tlhoka nnete le mmoditša botisello re letlamo a re mokere mo founu nna ke mokere mo founung ya o dula kae o nna ka mo mo Lofanten ke kgole le mo le dulang ke distance le kaya ka maoto re tshela re tshela thaba re ya go teng a se khole thata ka bja gape ba nna go tla mo le gatile maemo a magolo kudu gore le tle mo ye le tšeang le tšea kgatongwe kgolo ya gore le nyako lokiša ka gae ene ge re lokiša dilo tša ka gae re santse re lokišeng dilo ka moka ke tlo le thuša mara go ne le phošwa gore ga la botša buti gore le tlilemo ene thušo le a e hloka lapa lela mama o ka se le kgone o ka se le kgone lapa lela mong wa lapa ga boe a tla lebelele lapa la gage lapa ga le tšwe malapa mabedi ge phejane e tšwa ka gare ga lapa e le ngwana lesogana medimo e ya kwata ge medimo e kwata baloi ba tšea karolo ba thomo itirela boithatelo ka gae ge baloi ba tšea karolo ba itirela boithatelo ka gae ba tšea diphoofolo ditholwane tše ba di beang ka malapeng a bona ba tla go di bea ka lapeng la geno wena o leng ka gare ga lapa o leng mosadi o leng rakgadi a senke ya bathato wa gago ya gore o seke bo wa nyalwa ebe go kgethile modimo ga se gore ge kgadi ile ka gare ga lapa e se ya nyalwa e santše e tlaišiwe
o wa hlaka a o robale o phela o bolela ka pelo mmele wa gago tletse ka dihlabi gobane kgopolo wa gago ga ikhutse ya balabala so re tlo go thuša fela o hloka gore lapa le le lokišiwe le be gabotse go be le medimo e leng gore e ka kgona go ka go thuša ya go šireletša lapa lela la gabo lena lela le nyaka gore le beiwe gabotse ka madulo sa mathomo se re swantšeng re se dire le sanetse le go tšea tate sebelega lena kua le motšee le mmatametše gae a be gausu le lena ene ya bobedi le santse le bolele le abuti wa tswileng ka gae a hlokomele lapa lela e be la gage yona ke khale ba mmotsa ene potšišoši tšhweni ye ke gale ke tima ka mola gae go padile kae gore ko moragong tšhweni e le ntšhe ka mo ke mo re sa kereng thuso ka gore dipereko a di teng mo bophelong re no phela le ya maemi ma ala a senke la dula le lekile go padile ke sešupo sa go bontšha gore dilo tše di leng ka mola di beile ke batho ba go tseba ditaba batho ba ba go seleka ba fapana gone batho ba go ba le maatla gone le batho ba go bea dilo mo e leng gore ba tsebe gore o tlo ketimangaka tše ka moka nto ba e beileng ba ka soka e ka se tsoga e tswile ka mola gore e tloge re santse re nyaka o tseba gore ba e hlamile ka dihlare tša mohutamang ene ge e le gore e beile ke bakgekolo ba go tseba ditaba re ba nyakele thaka a bona tene re thuše ntšhe ntoela e leng ka mola ka ko gare ga lapa lela gore o fole mama santse o gatogedila o tswe ka mola lapeng lena o yo nyaka thušo o re go o fola pele o boela ka ko lapeng lela go berekiwe mara se ke nyakang go go botša ge o bona o mongwe wa ka ga ya gana go boela ka mola o a tseba re lapa lela le a fiša kwa mama ga a tlile a tetswela magweng a tsena ka mola o kwa bohloko o a go bala makoti ga a tsena ka mola o a go bala bothata ka lapa la go ba le tšhweni e te phetoša bjale ka lesea e phela ka maswi a mosadi le tlo makala nako nngwe le thoma go babela ke matswele e te phetoša diphoofolo ka mekgwa e mentši ka gare ga lapa le le teng so lapa lela le santse le loka o ka se phele ka gare ga lapa la go ba le tšhweni tšhweni e gantši o e bona ga kae mo bekeng nakong e no tla ka ditoro ke no ilora gore nakong a ke ntse ke no nna fela le montshare mo ntle so mo vrante ke no bona gore motho wa feta a ke re mara ono gore o na le ntho e fetile mara a ke a ona selo se se fetileng nakong ke no re bona ntse ke no bona no ga re tsena ka montlong ntse ke tsama go batho ba re dilo tse o di bonang a sore o no bona dilo wa di bona straight ke dilo tsa nnete tse tsenang ka montlong no ga o boneng e tsene ka nnete ka montlong ene sa re hemma a tlhokofala ngwana o sa ka mo ile a molora mmotsa gore o khopela gore a mpotsa gore ke tlhokomele ke itsheife ke nya ke thuso ka gore no ga e motsereng le nna e tlo ntse ba bona o bolele ke no hana sa lwa le boletse ba bo holo fela le ntwa dilo tsa mo lefaseng di teng mo phelong ba hae le khula mama le tlile jwang o ba bolaya ke mama bolwetseng ba gage mo thomile ntse a re maoto a bola ke maoto mmona mo go a o maoto le ba mola tlhafasa o thomile ka maoto nna a sena bothata marare o thoma bola ke maoto a wa thoma palo sale o ya neng la mafello lapeng la ngwaneni wa mafello o le reng ga gona mo ke sebaka le ya kwana le yena le bana ba gage le mosadi ya gage a le kwana ke ya kwana re tla ilokiša ga ine molato ke lapa lela le swantše le loke le be gabotse go kgone gore go be le boroko go be le mahlatse go be le tšwelopele ka mola mma gore na tšhweni e le e bone ga kae a senke ke e bone ka re a ke phele ko gae a ke nne ko gae nna ke nna moloto a ke nne ko gae ke no nna no ko moloto kwa ke nna mo le mongwe nna ke a tšhaba nna ko gae moloto ke gama ke no nna fela go se le ntato mo
ke ga mang moloto a sa ga motho o no ba dirumong o ke dirumong okay tate mogolo jwale ka ge le ne le mathata go swana le ya go ne mo le ile late kry-a le dutse le le bana ba makgekolo le feletše e le ge le tswa le ya go nyakela lapa le la thušo le leso ebile le mongwe wa seng gona le ena a le gona a re kgona go kopana sentle le ka bua re tshwanetse re kopane ka nako e rileng re nyaka thuso go phatlalela ga rona mo ke mokakage re phatlaletse go ka se thobile re kopane gape re tlo bolela ka nto e tshwanang le ga ke tse bothata ka ba ile gore ke tla moruti yana kwale ya ba kgobokeditse yana ka kwale batetse ka kwale ba hasha ba diengeng nna rena na gore maybe go a berekeile wa tseba bothata ba dilo tse keng ke gore di ya ka gore maatla a ditaelo tse di leng ka mola tsa batho ba ke a makakang ditlhare a di lekane ka maatla nto e leng ka mola e a senya e bapale nto e leng ka mola ge o bona bana ba ka magae ka moka ba tšhaba lapa lela e phediša batho bohloko e ya ba juiša e itirela boithatelo ka lena so mme ola o re wa bajwa ola o nyaka thušo mola wa sepelang a senke ba go botsa ka badimo bana ba mpotsa ka badimo ba re ba nyakang badimo ba re santse ke ba phethela wena wa ba bona badimo ke na le olora nna ke re ke dilo tse pedi nako ke no olora ke bereko ke le ko metsi ditaelong tsa ba metsi nako ke le olora ke apere dilo tsa badimo ke bina badimong re tlo ya mara re santse mama o thušage peleng ko fole o wa bajwa a go kgonagale gore like nke re šale taba ya badimo pele and then re tlogele bolwetse bo leng ka gare ga bona a senke wa nyalwa ke wena o noši senkeng o nyalwa bana ba mma ba gotlhe wa nyetseng ko mo 1 ba 65 yotlhe ao ona nyetse le mo le mona o nna ko motseng wa hae taba tša lapa le ke nagana gore ga botse malome ka kapa di nyaka sa mathomo motsola santse o lokišiwe sa bobedi re swanetše gore medimo ya lapa lela ba e batametše ka moka e tle e batamele kgausi re bolela ka tata a batamele kgausi le mokgekolo wa gage and then ye nngwe ye e nyakegang ka mola gare ga lapa lela ke kwano and then mme ka mola ke ne bothata ba gore nka mo thuša ka mo alafa ka mo ntšha ka gare ga mathata a leng ka gare ga ona and then a go a swanela gore re ntšhe ena a nnoši santse re re ge re ba hlapiša re ba tlotša leswiswile ba be ba feletše ba le ka moka bothata ba lapa lela bo sa tletše ke boloi mokgekolo a sa le gona and then ba lekile ba ile ba pallwa nnete ba ile ba felela ke maatla ba ile ba re mola santse ba lokiše ditaba tše ba bona gore bokaone ke gore o molomong a tšhabe jwale nakola ba tšhabang kganthe dilo tše di a gola ebile di a feleletša ile gore no di thoma go itagola ka mola gare ga lapa leno so le hloka thušo mma go rena ge go ka se thušege lena ditlogolo tša lapa lela di tlilo sokola tate šo wa lla gore le diperekwa di sa le gona lapa le baloi ba beileng dilo tša bona a go be tšhelete a go be kwano a go be tšwelopele a go be monate a go ne nto e leng gore e tla riega e botse ka gare ga lapa le e leng gore baloi ba le tšhilafaditše ba le sentše ka dihlare tša bona swanetše gore lapa le loke le bega botse gore medimo e kgone go lefa mahlatse le mahlogonono le gore dilo tša lena di kgone go ba le lesedi jale tabagolo ke gore ka mola gare ga lapa lela la bolena dilo di thomile go senyaka mokgekolo a sa le gona a di tlogela koko ke yena nkebeng a lokišitše ditaba tše mma yena sala nakongwe ra nyaka motho o mo re ra tlo re thusa so a fitlha motho ola a tsena ka mola motho ola sa re ke a boa ya ba moka ile sa so sa itse re o ile kae ka nako tate a robala motse wa bolena bo le kae no la no go falbatera
o thuthile ke mokgekolo go tloga kua go tla ka and then koko ga a thotha motse wa gabo lena papa go lena ke ngwana bokae ka gae mo go bana ba masogana elena a le wana ka morago wa bona gore koko ke yena a dirileng bothata because koko a ka se thute kgoro ya bakgalabe a e tloša kua na nnoši a itšiša mo so ko koko a thuthileng gona ba bo papa go lena ba sa le gona ku a kwa go sa nna batho ba ke marope mme do ba plaza ya tse kampetse ke maburu o tsena ka tshokolo ka fala re swanetse gore ge re tsena nthoba e ba ka re fang yona gore re tsene ona monyetla o santse re o berekišagang ga botse santse re tsene ka molare ya go tšea mogala bola re mo tšea ka marapo re mo tšiša mo e leng gore gongwe le dula gona ka lebaka la re motse ko wa gabo lena ebile ko wa botata go lena le go begiwa ga gona ga o swane le ge koko a tetšeela motse wa gage a itla go o bega mo ke dumela le lona so go thotha motse wa bagalabe go ne le ka mokgwa o thuthiwang ka gona go ne le go thotha thutlela re bolela ka masenke le tše dingwe tša ka gae go ne le go thotha lapa re bolela ka motse go thotha medimo wa lapa o itšiša ka gae go bana ba mama go lena a go no mongwe wa robetseng ba mošaileng gona kua morago ngwana kwa gae wa mogolo nna re mo itseng wa mogolo o setse boskopo kwa go robetseng ra kgolo ya bahu ba gabo lena ba phatlaletše bahu ba gabo lena ba phatlaletše bona mmago lena le mmoloketse mo a kere mogalabe o ku ngwana bona o mongwe o kae a inyakege nto ke bošaedi ka bo yona ke bošaedi ene nto nngwe e ke nyakang go le botša ke lefe maele ka yona ke gore ge makgowa ba šetse ba swere polase mabitla bo re na le ka mola tšatši le lengwe ba tlo rua ditau ka mola ba le botša re ka mo a go tsenwe la palela ko go phasa papa go lena goba la palela ko go phasa tatemogolo wa lena go bohlokwa go tšea tatemogolo le motlošeku wa letle le mmee mo e leng gore bana ge ba lla ka moka le tlo kgono ba tšeela ya go ba khunamiša ntle le go ya go kgopela permission ya motho mongwe so taba e ya gore le o tšea mogalabe kua le motšiše mo e bohlokwa kudu ge nkebe e le gore go sane marope goba go sane metse kua ye e leng gona go dulang ba bang ba botata go lena ke mokgekolo be re santse re mothothe re mo iše ku jwale re ka se tšee koko ra mo iša dipolaseng gape re swanetse re ye go tšea mogala bola re motšiše mo go ne go batho ba gabo gobane mohu wa boledišwa mohu wa kgopelwa mohu wa lebogwa ge a re filetše re dinyakang ke tate go lena mothola santse le mophase le mokgopele mebereko le mokgopele manyalo le bana ba gage o swanetše go lekwa jwale lena ge le ria mediro le o phasa mang ka lebaka la gore ye le etšereng ya mobu a se la tšea yena le swanetše le late yena tene kua re tsebore ga go sane lebitla le tlo ba mo o tlo bolokwa ge mogekolo wa gaga le mo yena o bolokwa mo la tseba gore ge ba re ngwana o tswetse ke taelo go go phasa tatemogolo a tseba re ke phasa tatemogolo ebile ke phasa le koko ke mogekolo wa gaga go le mogala bo ka yang go mo phasana nošiane basadi ke go nyatša kgoro o ka se ye go phasa koko wa tlogela tatemogolo ke go nyatša kgoro o ka se ye ka lapeng la motho wa bolediša mogekolo wa re fetša wa tšwa wa tlogela mogalabe ka mogae ke go monyatša so that's why le lla le re dilo ga di loke tate o e leng gore o lebelege badimo ke ne nnete re ba mmotšiša gore monna lapa la rena le kae o re a ke tsebe then koko o kae koko o eme mo ke ngwetši ya bona le yena o tlo bolaya ke gore yang ko go ba ka gare ga tlakatlakano so ka nako badimo go tsoga tlakatlakano lena le ba kae lena
so wa bona re nako ngwe re le batho re fetša re bulelela dira go tsena ka gare ga maphelo a rena ke sedimo se e leng gore se ya letlaiša ene re swanetse re se lokiše papa go lena ka sebe ka gare ga dithoga lebitla la gage la gata ke diphoofolo gomme lena bana ba gage le gona gomme la nyaka go ba le bophelo bo bokaone la nyaka go ba le boroko ka lapeng la gage yena kua leng gona a sokola a le tsebe gore ka e nako go diragalang kua lebitleng la mogalaga ge batho ka Good Friday ba ya go gorela batswadi ba bona no ke di-Christmas batho ba go gorela batswadi ba bona lena papa go lena o gorela ke mang ge batho ba tšholla jwala ba tšholla metsi ba laeta dikerese papa go lena o laetela ke mang o fa ke mang metsi o fa ke mang jwala lena le kgopela kae le tlo thiella bana le re ke mokgalabe papa sebelega papa mo and then nna bana ba lo ba thiella le bolela le mang le ka se mongwe a lapa la mme ya titikwaneng la tlogela lebitla la gage dipolaseng la nyaka gore lotša lena di loke ngwana bo lena o kae a le tsebe le gore o kae ngwana o la go sa o tlo tshwenya bana ba lena tšea medimo a bolena le bie kgausu gore ge le lela le tsebe gore le llela kae ge le nyaka thušo le tsebe mo le kgopelang go ntse le lene malapa mabedi ke la lasbon ke la gabo lena na ge re tšea medimo re ya kae a se ga gabo lena fela go neng taba go swana le e malapeng a mantši kudu di-lasbone di gorile metsi di tekagetše ka ga bona fela potišo ke e tee gore na ge lasbone ya go nyadiša ngwana a tseba lapa la mmage le lela mo go tsweng le mmage gona ga a tlhokofetše ngwana gage o nyalela kae so le hloka thušo ba gešo le hloka thušo ngwe kgolo kudu modimo wa tšeiwa a tšišwa gae and then a fetša a fa bana ba gage dimpho a fetša a fa bana ba gage tšhireletšo so lena le swanetše le ye go dula fase le tepolela ge le fetša go tepolela le bana ba mokgekolo ba le feletšeng and then le re bitše re bone gore re tla dirang ke ba kae ba phelang ba ba phelang le 9 go ra re go nwa le ke 6 ka moka e seng gona mo ba ko kae gole mo mo nna mo ne tlo le mo hae ndene o mo ko gona go mo di o mo na masquerade no o lo mo ha phela na o usakala no mo lo fanteng mara go di mena go hae ka gare ga bana ba mokgekolo ka moka le mogalabe gore wa dulang kgole ko moane wa dulang a masquerade the rest ba gona mola lo fanteng a go nore ba tlo kwana malome ka kapa ba kwana ka ga mang beng ba lapa ba le kae ba kwana ka lapeng la mang monga lapa le kae lapa le ke la tate sebela ga papa go bona o kae mogala bo motho o rile re tlile ga ntšhi re ke kwa maburu a mola ba re bulelela dintsha ba re ao ka mawana motho a tsenang ba gana ka straight ila a ba jika-jike batswadi wa bona tsela yeo e fitlhe mafelelong lebaka la gore ke re fitlhe mafelelong moroka ke batho ba bantši kapa ke re ke dingaka tše dintši tše di kgonang go tsena ka gare ga dipolase tša tšea bahu ba gabo batho gape ngaka ke ngaka man ga go ne ngaka e ka palelang ke lekgowa e ka palelang ke motho mošweu gore e phethe segagabo motho a ke fe motlhala go jale botate mogolo wa batho ke ba bantši ba tlhokofaletšeng dipolaseng
go jwa le ge o le moremi ka mokgo o dila ka taba ya go tšea bagologolo gape ke nagana gore go ra gore o swanetse o tsebe gore ke eng nto o swantse o e dire gore ge o fitlha kua nto o elang kua e kgonagale mara a kere dingaka tšeki I'm sorry to say this go dingaka tša go swara ke tlala moroka tše e leng gore o tlo re ge o ya go tsona a no ra aowa ke metsi a mannyane ao and then mothola le tlo mo fa tšhelete mara ga a fitlha kua wa go palela ko go dianto tshwantseng a e dire ngaka ye e berekang gabotse ka dilo tša go tšea bagologolo a gone lekgwale le ka moganetšang a e gona a ke no ba fa maele tate mogolo ge re lata modimo nna ngaka ke lefa copy ya ka ya ID le certificate saka lena le ya police station lo dira affidavit ka dipasa tša lena ra itšea ra ya go kgopela lekgowa date ya gore re ka tsena neng ka mo re tle re tšee tate mogolo wa rena lekgowa le tlo bua go lena le le botse gore ka date ya dika ke kgopela le tle le tšee mohu wa bolena ge re molata ka marapo ro tšea affidavit ela ro e fa monga mmušara o tsamaya a ya go dira ye nngwe affidavit ya go bontšha gore ko e epolola motho ka marapo kua ke yang gona mohu o tlo te kgethela phoofolo a re ka nyaka pudi e soka khala and then re le yona koua ka tšatši leo lekgowa le re fileng date le tlabe le rile jwala go a nyakiwa le tšeo di nyakiwang tše mohu a di nyakang gore ga e tla go tšeiwa a tšeiwe di le gona le tlo sepela le ngaka mo ga e le o dira lengwalo mošate gore mošate o tsebe gore ge le tšwa go tšea marapo ale a e tla le heshe mo mošate o tsebe gore go tlabe go bolikiwa motho e le go mokgala bo a tswang kae ka letšatši le leso nto kgolo ya e dirang gore makgowa a laganetše go tsena ke lebaka la go se tsebe tshepedišo a gone lekgowa le le ka laganetšang go tsena gobane makgowa ka moka a neng dipolase ba tseba gore polase tša bona di ne mabitla makae ene ba tseba gabotse gore mabitla a leng ka gara dipolase tša bona mo ke ba ga mang mo ke ba ga mang mo ke ba ga mang ka mogare ga dipolase tša makgowa a se lekgowa le tlo go tšeang gantšhi le go išang koo le bitša motho mongwe moso nako nngwe o ka kry-a gantšhi ke ile ka mo gongwe ka kry-a e le yena lekgowa mare o sepela le motho moso o e leng gore o a tseba gore mabitla ga mang a poleke so mabitla ga mang a poleke e so then ge le sa tsebe gore la bolena le kae ke mola go tla mohlatlhi ore no a re nyakeng mohu re mo nyakele mo mara go tsena ka gare ga polase ya lekgowa re tlo tsena ge le ka no tsamaya le lesola re tlo tšea mogala ba ka se le dumelele ka gore makgowa a senyetšiwa ba ruile diphoofolo ka kua ba a senyetšiwa so ba ka se le dumelele le swanetše go be le tše le di dirang tša maswanedi tša gore le tle le feleletše le tsena ka mola sa mathomo santše a tsebe gore ke bomang batlang mo ya bobedi santše a tsebe gore le tlo riang kua ya bararo santše a tsebe gore le tlo tšea nako e kae le le ka mola polaseng ene santše a tsebe gore polaseng mo le yang gona o beile phoofolo tše jwang gore ge e le gore le tlo berekela mo o beile ditau a kgone go di chifta a tsebe gore ka letšatši le lesoke le createla space sa gore le tle le kgone go bereka so a ba ka seleganetše le tsena re gona re tlo le thuša re gona re tla ba thuša malome ka kapa straight wa bona a mo ba fitlhile plekeng e right a mo gona re tlo ba thuša ba fitlhile plekeng e right mo ba fitlhile plekeng e right so nna re tlo no ema ka bona fela gore bona se segolo santse ba tle re gopele gore mohunya ka phoofolo jwang ya gore molate and then lena le kwane le bana ba mogalabe and then re molateng simple nna re tlo no ema ka bona fela mo a re sa tlo bua mo le tlo bua ge le tlo leboga ge le bona gore dilo di gabotse ga jwale nna re o bereka motse ra bereka mama ra bereka lena ba le le sa kwaneng la go dula fase la bolela la kwana and then la re fa date ra bona gore dilo re di lokiša bjang fela re santse re lokišeng dilo ka tsela ya maleba re berekela go fetša
re ya kwana ke re batswadi ya ba o le sa kwaneng le bona re tla thušana le lena go founelana le bona re ba kgopele re ba rapele ka gore go ndwa le motlhomong ba ka no ba fila gore ba teketlile bona mara ge e ya go boa ntwela go ka sebe monate ene ka nako nngwe nna nka no teketla ka fila gore ka kwa gore ke teketlile mara ntwe we go batjang ba banyatle ya boa ya go batja bana ba ka morago so e swantse lokishiwe tabe ditharolo ka moka ga tsona di gona moroka o e feditšago ne molato le tla remela ka mola reception a kere batswadi le tla remela ka mola reception ka mola re a leboga moroka o ka no ena ba o ka no fana ka di-announcement ge di le gona mohlomongwe le di-phone number gore na ga botse ba ga moremi ba khwetšagala kae ka la bokae nako mang a ke go leboge malome ka kapa go sasa ke gona ba gešo batho ba ntlhokile nako e telele ka kua gae bekeng ya go feta ke be ke le gare ke sa swere ke tše dingwe ebile ke be ke bue gape ke leboge batheeletši ba motse community radio station award tšela re buile le tsona tše pedi difounu tša ga moremi ke tlile lefa tsona gone jwale ke rata go tsebiša batheeletši ba rena balatedi ba rena gore go sasa ke berekela gae ka labone ke berekela Janfes la bohlano ke tlo ba ke buile ke berekela gae Mokibelo košai ya go bina Hamanskrala ke tlo le botša gore kae ga botse re tlo le fa le di-post ka moka re tlo le balla tsona ka labone ka Sontaga košai ya go bina ga Masemola magagešo ge le nyaka go founa le nyaka go gahlana le ba ga moremi le founela 079 170 9862 079 170 9862 or le ka founela 060 959 0303 goba le ka founela 071 3981508 goba le ka founela malefo go 072 133 6761 ya ke lebogile kudu malome ka kapa ke lebogile kudu ka dikgokaganyong tša leago ke lebogile thata batheeletši ba motse community radio station ka gore dialo modimo wa leshireletše re a leboga moroka re a leboga motheeletši wa motse community radio tsebe ya gago yeo re adimileng yona go tloga ka area ya Senyane go fihla ka ona motsotso re le gona go tswa go nna ke le morwa motšha maubane ke tšwele